Pam, padam, pam, padam, pam, padam. Mo inn servi enn epizod 10 avek Ashwina. Tokouri, Takouri, mo pa kone. Epi mwa, sa, mo mal dir so nom. E, ta 2 minit an retar. Mo pa kontan kouma an retar. Hi! Koz enn kou. Hi! E, to bien? De fek, mo dir, premie fwa nou pe koze tou, non? Mo first live la. I'm so excited. Wi, kouma to santi twa? Kouma to santi twa? 12 dimoun pe get. Yeah, 12 dimoun pe get mwa. Bondie. E seriously, to konn sa dialog, leker pe bat dan pous lipie la? Like, that's me right now. Pous lipie, mo pa kone, mo le, mo kone. Ok. Non, non, Rodrigue, li pous lipie. Ki vre? E, ena enn ta zafer, ena enn ta zafer, ena enn ta zafer, mo krwar dan Rodrigue, nou dir, ena enn lot meaning konpare a Moris. Get, lot fwa, mo ti pe koze avek enn tifi, apel Victory, shout out to Victory, enn bon kamarad avek mwa. Li dir mwa ki kok, enn zafer diferan dan Rodrigue avek kok, enn zafer diferan dan Moris. Pa ma konesans, me... Pa ta konesans. E ta fay Rodriguez, ta fay Rodriguez, man. E mo metis pou ma defans, donk. Ale, rakont, ale, kisannla Rodriguez dan to fami, sa to mama? Donk, mo mama Rodriguez, mo papa Morisien, e mwa, je suis Rodriguez. Donk, mo ne Rodrigue, mo fer mo skolarite Rodrigue, pre-primary, primary, secondary, and then mo bouze pou uni. Ah, sa vedir to al uni Moris. Sa vedir mo al Panthéon Assas, ena enn brans a Moris, mo pa kone si to konn Unicity Education Hub. Non, pa vreman. Wi. Wi. It's fine, it's okay. To kapav rakonte inpe, okontrer, mo kapav aprann inpe zafer ki mo pa ti kone. Ba, wi, se, mo donn twa enn background. Ofet, by the way, pou bann dimoun ki pe gete, zame nou zwenn, mwa ek Mouni. Nou, wi, wi, wi. Kamarad. Kamarad. Had to drop that in there. Premie fwa nou pe fer, like, enn video call. Ek mwa, se mo premie live. Mouni ena lexperyans dan live, li, so. Anfin, wi, non, non, mo 10em la. Mo 10em, e, actually, li round off to 10em epizod la. Wi. With me, with me. Wi. Me, yeah, donk, it's nice to meet you. E mo kone nou ena boukou, boukou zafer pou nou koze. Donk, li pou enn live mari interesan. Mo actually, mari eksite. Mo rapel, yer kan to ti pe ask mwa ki zafer nou kapav koze, mo nek sa zot, parski ena boukou bann zafer interesan, to dir, mwa ti pe atann, hein, sa trik dating la, sirtou. Me, wi, sa, mo ti panse, ofet, tou bann dimoun ki vinn lor live, anfin, mo pa mem gagn, twa to deziem tifi, me, anfin, to trwaziem, teknikman, me mo ser ti premie, me nou pa'nn koz dating, pa gagn tan koz dating. Me, and then, mo osi ti anvi koz dating, ek mo ti koumadir, maybe avek twa osi, li koumadir, mo kone nou deza gagn dialog lor sa bann zafer la avan, atraver nou bann gran, gran voice notes. Wi. La, mo dir koumsa, la, mo dir koumsa, wi, li pou actually serye, parski to pa kapav, mwa, ti pou anvi koz sa zafer la avek enn dimoun ki pa ti alez koz lor sa bann zafer la, if that makes sense. To pe konpran? Be mo ti koumadir, ok, why not? E apre, si, koumadir, sa nek frap mwa semenn dernie, mo ti koumadir, mo trouv Ashwina pe fer tel, tel zafer. Kifer mo pa'nn invit li lor podcast? Wi, to bliye mwa. Korek sa. Non, mo pa'nn bliye twa, mwa, mo ti ena lezot dimoun. It's fine. Non, mo ti ena lezot dimoun antet, koumadir, me, ofet, aster la, li koumadir, e wi, mo pa'nn invit li. E wi, poukwa pa? Drop an invite, si to vini, to vini, to Chi, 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 chi. Ki to ve dir, ah? It's okay. 10em, fode mo round li off, donk, mo vini dan enn bon moman. To round li off avek enn tifi, li pa meyer? Even better, donk. Me wi, koz lor bann topik la. To ena, bon, eski to ena kek kestion spesifik? Sinon, mo kapav, like, jump right in. Anfin, kestion spesifik, mo ti pe rakont inpe lor to organization, mo ti anvi konn plis. Ok. Bon, seki zot fer, ki zot fer apre. Ok, ok. Savedir, mo organization, to konn so nom? Non, to kapav dir. Parski, parski kan mo al lor live la, mo realize, ki mo surnom, by the way? Tokouri, Takouri. Wow. I guess. Takouri. I guess. Oh, Takouri. Ok. Non, mo pa kone, se pa mo bien li, li kouma vit. Close enough. Bon, mo organizasion, so nom se Let's Glow Organization. Ek, anfet, nom la, li vini zis akoz mo status WhatsApp ena sipa growing, glowing, sipa enn trik koumsa. And then nou a trwa co-founders, anfet, enn co-founder dir, "Ey, Ashwina so status serye, nou met samem kouma nom nou NGO," e koumsa nou'nn koumanse. Donk, anfet, nou'nn koumanse a trwa co-founders, e anfet, nou tou nou ti pe travay ansam KPMG, then de garson la, zot nepli KPMG. Me this is where we started. Ek nou'nn zis koumanse, parski nou dir, "Okay, we're working. Let's do something just to make the world better." Mem si enn ti zafer, me toultan nou ti anvi, koumadir, form enn ti group kot nou kapav fer bann bon, like, bann acts of kindness. Ek sa ki, koumadir, inn pous nou pou kre enn ONG. E just to summarize, seki nou fer, nou promote bann environmental, educational e empowerment initiatives. Donk, tou seki ena lien avek sa, nou fer, kot nou kapav ede, nou ede. Se basically sa. E apre, to ti ask mwa enn kestion, zisteman, eski bann dimoun kapav ede ou kouma zot fer pou zot ede? Ben, se nek ena fou. Anfet, normalman, nou publish nou bann trik lor FB, lor nou Ouais. Oops. No! Sorry, sorry, mo gagn call, sorry, sorry. Ay, sorry, wi, ou noumem, nou publish nou bann trik personelman. Donk, e mo'nn koup call enn dimoun, oh mon Dieu, fouf, mo pe feel mari bad. It's okay. Eh, korek, ha, to dir li taler, to finn vini mem so podcast. Anfet, pou enn trik ONG mem sa. Sa, eh, taler to kapav call li. Ouais, korek. Ouais, ouais, ironi. Me Konn to regagn call la. Sorry, mo pe regagn call, sorry, sorry. Reste la, akoz de twa. Ale, li bon la? Swa li pe koup koupe, parski li pe koup. Non, it's fine. Non, non, korek la. Mo pe perdi fil de mes pensées. E mo trouv, hi Kundana, mo trouv Kundana inn join. Mo pe trouv enn de mo bann friends pe join. Hi, hi, hi. Ki ve dir? Ouais, ale, mo kontigne, parski mo pe perdi dan to de kamarad ki nepli KPMG, ek zot. Ouais. Ki kouma dimoun kapav ede, basically. Yeah. E bon, bann dimoun, zot kapav reach out, zot reach out to me, reach out to us. Anfet, mo gagn boukou, even bann koleg ki dir mwa, "Eh, Ash, mo ena, par exanp, mo ena boukou bann linz nef kot mwa, I want to donate," and then nou organize, ok, kot nou kapav donate sa, ou ki bann dimoun bizin. This is mostly kouma nou fer li. Ek to kapav, ena boukou dimoun, kan zot koz avek mwa, zot dir mwa, koumadir, Ash, to enn exper dan bann trik social work. I'm not, ok? Ek mem par rapor a mo NGO, se mo osi bann zafer ki li vini koumsa. Get par exanp, ale, enn sinp aktivite, hein, to pe anvi fer enn beach cleaning. Ok, mo krwar an fevriye, nou ti fer enn beach cleaning, nou ti distribie bann plant, tousala, Bel Mare. Anfet, kan to koumans li, to bizin panse, ok, mo bizin inform police station, mo pe fer sa, maybe mo bizin seek bann plant avek minister, tiki tiki, koumadir, bann zafer la vini, ek se pa bann zafer ki, oh, you're born and you know how to do it, non, li nek vini afors ki to fer li. Me zis to bizin koumanse. Me pou bann dimoun ki petet zot kapav per pou join enn ONG, it's totally fine, me akoz sa, koumadir, nou ankouraz bann volonter join nou, even si zot anvi join as a member, it's fine. Mem as a volunteer, it's fine, parski in the end, the goal is to help people. Donk, vwala. Sa ve dir, lasaliv pe fini, pe fini. Eski zot ena, koumadir, enn kont PayPal kot, koumadir, to kapav done, tousa, ninport ki, enn trik koumsa? Parski, anfin, ti ena enn ONG ki mo ti ede, apel Eli Africa, si mo pa tronpe, bann la donn leson, bann la an se moman zot pe donn leson bann zanfan ki pa pe kapav al lekol and stuff, zot ti pe montre zot, ek mo ti fer enn donasion. Alor, mo ti koumadir, ok, pourkwa pa pou twa, parski de tout fason, mo kone bann ONG, se zot mem, zot pe depans zot prop kas, zot lenerzi pou fer enn trik bon, to pe konpran, me pourkwa pa, tu vois? Eski zot ena, koumadir, enn kont PayPal, dimoun kapav donn enn ti kas, si zot pa reysi ed zot, if that makes sense. Yeah. Ofet, seki to bizin kone, seki tou bann ONG normalman, ofet, to bizin ena fees. Koumsa li marse. But then, nou pa pran boukou fees non pli. E to kone, personelman, mo trouv mwa, mo invest boukou mo prop kas ladan, parski it's something ki it means to me. Donk, to konn sa pa matter to you. To pa bizin panse, ok, mo pou met, mo pou depanse ou whatever pou sa. To nek, to done avek bon leker. Me, reponn to kestion, non, nou pena enn, like, kont PayPal ou whatever. Me par kont, la, currently, nou pe fer enn bank account, parski nou pou bizin, koumsi currently, ena enn co-founder ki, Ganesha, hi! Mo pe dir, mari hard pou to stick, like, right? Ouais, focus kan to dan live, right? So hard! E bann dimoun si ki ena kestion, zot kapav drop enn kestion dan sa ti kare pwin interrogasion, si zot ena kestion. Yeah, drop zot kestion, nou pou reponn. Ek, oh my gosh, I'm getting distracted. Yeah, me currently nou pe fer enn bank account, nou pe, anfin, nou pe fer, nou sipoze fer li avan confinement, but then confinement inn vini and so on. Me it's mostly to keep the fees of the members. Nou pa vreman, kouma dir, rod kas as such avek dimoun, parski nou osi anvi ki enn dimoun li vini, li ede, ki li donn kas, and then maybe li kapav wonder, ok, kot so kas inn ale, to pe konpran. Me si enn dimoun anvi donate pou enn zafer, it's more than welcome. Nou gagn bann dimoun ki donate, kan nou distribie, sepa, manze and so on, zot dir, ok, be pran kas la, to aste manze la, twa, maybe I won't know what to buy, twa to pou kone ki pou aste. In this sense, yeah. Me normalman, nou pa tro pran kas, nou plis, kouma dir, miz lor sa, like, acts of kindness la, to konpran? Ebe, mari serye, zot koumans enn zafer par amour ek zot anvi, kouma dir, pourkwa pa fer kiksoz pou bann dimoun ki pena le mwayin. Mwa, mo mari apresie sa, parski mwa, mo toultan anvi rant dan enn NGO, enn zafer koumsa, me la, mo dir koumsa, be, ofet, pa neseser. Ofet, li koumsa. Nou ena sa mantalite ki, kouma dir, to bizin rant dan enn NGO pou to fer bon zafer. To pe konpran? Me li pa vreman le ka kan to realize, parski on average, to zwenn minimum, si to sorti, to zwenn minimum 10 dimoun. On average, as a person. True, yeah. Aster, imazinn twa si dan sa 10 dimoun la, enn ladan, li pe zwenn ankor 10 dimoun. Twa, to zis enn dimoun dan sa 10 dimoun la. Me kouma, komie zafer zot pe inpakte, komie dimoun zot, koumsi zot lenerzi pe pas atraver sa bann dimoun la, ek sa bann dimoun la pou kapav share li, parey kouma to fer, genre, to fer enn kontra avek enn dimoun, dan so latet, kouma dir, mo bizin give back parski mo kontan sa feeling la. To konpran? Sa ki vreman exit mwa, kouma dir, to be a nice person, to be a kind person in the world. Parski mo kone, li mari addictive ek li bien self-satisfying. Tu vois? Exactement. Li pa parski to pe fer li pou gagn kiksoz an retour, to pe zis fer li parski to pe fer li. To pe konpran? Anfin, mo bien kontan ki to pe koz sa, parski mo gagn bann dimoun ki demann mwa, "Be Ashwina, what do you get out of it?" E ki mo dir zot, to kone, zis kouma dir sa sourir ki mo pe gagne la, samem ase pou mwa. Samem to zis, mo pa even bizin mersi, mo zis pe gagn enn sourir. Mo kone mo fer enn dimoun kontan, mem si li'nn kontan pandan 5 ti minit akoz mwa, I'm fine. I'm fine with this feeling. Non? Parski mo realize ki, in my case, be mo gagn boukou sans. Se pa kouma dir mo grandi dan enn fami pov ou whatever. Kouma dir mo gagn dimoun ki support mwa, ek mo paran bien support mwa. But then, mo dir, be, ena bann dimoun petet zot pa gagn sa sans la, me kifer mo pa ed zot mwa? Ek, yeah, in the end, to kone, to zis bizin koumanse, anfet. Samem to zis bizin koumanse. E then, tigit, tigit, to pou trouve sa feeling ki to gagn from helping people la, li extraordiner. Ena enn zistwar mo ti pou anvi share. Mo rapel lane davan, mo ti lamer avek mo ex. Ti ena enn ti garson, bann ti fini, zot fini pou piknik, I guess, ti enn bis, enn ta ti zanfan. Aster zot bizin prese, parski zot tarde, zot pas plis letan dan delo, aster zot bizin prese, begne, pak zot bann zafer, ale. Seki inn arive, garson la, mo krwar li pa pe trouv so sak plastik. Ek mwa, toultan mo ti gard enn sak plastik an rezerv, parski mo kone toultan zafer la pou perdi. To pa kone kouma li pou perdi, me toultan li pou perdi. To konpran? Be la, mo ti koumans dir, mo dir sa piti la, be, ey, li ti pou al pran so bann linz sal, li ti pou al met sa dan so sak ki ti ena bann bon linz. Avan li fer, ek li, li pa pe panse, par impulse, li bizin galoupe al dan bis, sinon bis pou kit li pou ale, to pe konpran? Which is not really the case, kan to realize, parski bis pa pou pis ar twa pou ale fer tou kontenir, me selman tou bann dimoun la, zot, "Wey, nou bizin lakaz vit, nou bizin tel, tel ler." Sa, se mo konpran. Me avan piti la, mo dir, "Arete," mo dir, "Mo donn li sak, mo sak plastik, mo met tou bann linz ladan," mo ed li met so linz. Li met li dan so sak, li ferm li, li pe ale, li. Kan li pe ale, li vire, li dir mwa, "Mersi." Li dir mwa, "Mersi." Sa sourir kan li dir mwa mersi la, ti enn bann pli smile, pli genuine mo trouve dan mo lavi. Mo fer enn zanfan smile, twa. Be la, mo dir koumsa, la, mo dir mwa mem koumsa, be, ale, to panse li pa pou al lakaz, li pa pou dir a so paran, "E, to pa kone twa, mo linz ti sa, mo ti met sa ladan," be enn garson donn mwa sa, li pa konn mo nom, it's like, to pa neseser konn mo nom. To pa neseser konn enn dimoun pou to fer enn act of kindness. Exactement. Li enn sinp ti zafer, me to kone, seki mo trouv mari ipokrit dan enn fason, seki to ena dimoun, koumadir, zot pou, koumadir, dir, "Wey, it's fine, to bizin ed dimoun," and so on and so on. But then, kan zot konfronte avek enn sinp ti sitiasion ki zot actually kapav show an act of kindness, they don't do it. To kapav trouv enn dimoun pe debout dan bis, pe struggle, li ena 10 zafer dan so lame, to pa pou pran enn, to pou dir, "Ey, mo kapav trap enn boutey pou twa?" Enn sinp ti zafer koumsa, me to kone kouma mo kontan kan mo pe debout dan bis, enn dimoun dir, "Ey, mo kapav trap to laptop?" Sa se the best thing. Bless you, oh my gosh. Hopefully, to pas enn bonn zourne, bless you. Me enn sinp, bann sinp ti zafer koumsa ki make people happy. Sirtou dan kontex morisien. Wey, bann Morisien, sirtou. Be, ofet, get la, get diferans ki mwa mo trouve ant kiltir morisien e kiltir ki isi. Se, get Morisien, to al lor bis stop, si to pa konn dimoun la, to pa pou riy ar li. Ek bann get twa koumsa. Ek zot get twa dead right in your face, to pe konpran. La, to, koumadir, to dir koumsa, mo met enn zafer la, ena kiksoz pa korek ar mwa, me se bon. To pe konpran, zot get twa traver. Me to pa, me andeor, enn dimoun kapav kas enn poz dan Moris, get twa pandan 30 minit, li pou met enn dialog ar twa. Me andeor, kan, san mem zot, mo pas devan zot, parfwa zot lev enn lame. Zot lev enn lame, zot pou met enn dialog. To pe konpran? Se, the more you open up ek to dir nek enn sinp bonzour, it changes somebody's life, actually. True. Li kapav zot pas dan enn zafer mari kaka, me sa sinp bonzour la, inn amenn enn ti sourir, li kapav, wey, li fer enn diferans. Yeah. Ek to kone, from my experience, si mo pa pou dir ki se enn mantalite morisien, parski ena boukou Morisien ki bien, zot bien poli, to konpran, mem si zot pa konn twa, zot still pou dir twa bonzour and so on. But, vi ki mo'nn res dan Rodrig e ki mo'nn grandi dan Rodrig, let me tell you, even if, to kone, dimoun shitty, to ena li zis partou. Ki li kapav dan Moris, ki li kapav dan Rodrig, wherever. Me laba, koumadir, ena enn kiltir ki mem si to pa konn enn dimoun, to pas ar li dan gramatin, to pou riy ar li, to pou dir li bonzour. Enn zafer normal pou mwa. Aster kan mo vinn Moris ek mo trouve ki ena dimoun, kanmem, defwa o biro, to dir zot bonzour, zot get twa dan to figir, zot pa reponn twa. Like, koumadir, like, wow, e mwa, pov mwa, mo dir sa avek telman de bon lintansion la, mo ti leker pe kase andan, then mo, you know, I just pretend, koumadir, nothing happened. Me deep down, li, koumadir, move. Se bon, la di, yeah. E wey. Wi, partou ena li, me enn trik ki mo'nn realize lontan, mo mem, to kone, atann, mo dir, atann, ankor enn zafer ki paret mari bizar. Mo ti enn dimoun ki pa ti pe riye kan mo ti pe sorti. E pourtan, mo enn dimoun ki res riye enn zourne avek mo bann kamarad, nou fer jokes and stuff, me mo pa ti pe riye avan. Me sa, se li, koumadir, enn fason ki to kapav greet enn person from an act of kindness by just smiling. Koumadir, get kan to galoupe dan Moris, get kan mwa mo ti pe galoupe dan Moris, dimoun get twa, zot, dan zot latet, zot pe galoupe, zot get twa, zot kapav get twa, pe galoupe pandan de, trwa letour, me zot pa pou dir twa nanye, zot pa pou koz ar twa. Me mwa, sak fwa kan mo galoupe, kan mo trouv enn dimoun, mo toultan met enn sourir dan mo figir. Zis pou fer zot kone ki, wey, man, korek sa, to kapav met enn dialog. Wey, to pe konpran? Welcoming. Yeah. Wey, me the fact ki to smile, li fer dimoun apros twa boukou pli fasilman. Sirtou a Moris, kot, koumadir, Li pa parski nou dan nou kiltir, li koumsa, li zis dimoun per pou vinn met enn dialog. Me kouma to met enn dialog, zot se pou mari, asiz zot kas enn poz, met enn mari, mari dialog pandan dezer. Me kan to realize, se, zot zis per, me mo pa kone kifer zot per pou met enn dialog. Wi, zot zis per. Me, I guess ki avek letan, li vini. Somehow, to gagn, to pa, kouma dir, to born, kouma dir, to enn dimoun mari riye, whatever. But then, avek letan, to nek bizin sourir enn tipe plis, and that's it. Li vini koumsa, koumsa. Ek mwa, mo ledan deor bien souvan. Depi ki Madeleine koumans deor la, li pa tro, labous pa tro fer. Wi, bann dir to ledan gagn so. Wi, to ledan gagn so, to ledan gagn so. Mwa osi, mo bien gagn, an. Sirtou dan lekol, ok, mo ti pe get mostly in trouble in school parski mo ti pe nek riye dan klas. Wi, like, zis But you get punished for being a happy child. That's so mean. Pa vreman, pa vreman happy, mo zis enn piti ki ti pe nek pran li sa, tou zafer. Toultan ti ena enn joke dan mo latet. Pou dir mo kamarad, ek mo kamarad ti toultan ti ena enn joke dan zot latet, me wi. Mo ti pe riye. Li kouma, kouma. To figir boxer, to al lekol, kouma to al lekol, ha, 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 kouma lekol fini, to revinn boxer, to revinn. Oh. That's sad. Wi, me, wi, football osi ti amenn enn sourir dan mo figir, anyway. Me se sa, ofet, se personn pa'nn dir twa kouma pou konporte, sirtou kan to sorti depi primer, to al segonder. Sirtou segonder, zot tou fer twa per ki, wi, to pe al kolez aster, kan to vinn, to rant dan lakour de gran, to bizin fer tel zafer, to bizin fer bon garson, to bizin fer isi, to bizin fer laba, me personn pa dir twa ki, ofet, to bizin fer kamarad, me to bizin sourir osi, to aprann, to pa bizin per pou koz ek dimoun, me dan nou kiltir, li kouma dir, pa koz ek dimoun, dimoun sovaz, sa sovaz, lot sovaz. Man, twa pa kas latet. Seki inportan, se twa, pou twa ki to pe fer. Eski kan twa to pe met enn dialog, kan dimoun la pa reponn, eski twa to pe feel good? Wi, eski to happy? Wi. Wi. Mo panse ena, petet enn kiltir, dan lakiltir morisienn, me normalman, even mo paran, koumsa, zot plis, kouma dir, ena sa fear la, atansion. Anfet, mo panse deryer, zot pa anvi dimoun hurt twa. That's it. Wi, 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 wi. Finalman, petet, I don't know, maybe li inpe, kouma dir, inpe tough love, to kapav dir. Me in the end, zot pa anvi dimoun bles twa. And maybe akoz sa, zot dir, wi, be, ok, pa trust dimoun, pa isi, pa, zot fer twa kouma dir met enn wall, kot pa ti bizin enn wall, to konpran? Me selman kan, erezman, kouma dir, kan to grandi, and then kan to al inpe plis on your own, then you find your way somehow. But it sucks, huh? It really sucks. Ek, wi, sirtou ki to ena boukou, boukou de konpetision osi ki rant ladan. Dikou, to plis, kouma dir, sa wall la, li monte mem. Li monte, wi. Sirtou kan ena kote konpetision. Sirtou Moris, kot, kouma dir, nou compete zis lor ledikasion. Nou pa compete pou vinn enn pli bon dimoun, nou pa compete pou fer pli bon zafer dan pei. Nou bon, nou vinn pli bon, nou compete pou kritike, ok. Seki mo remarke. Yeah, yeah, very true. Elvin, hi! Ki ve dir Elvin, bien? Rodrigues reprezante. Rodrigues reprezante partou sa, nou met zot lor map, pa kas latet. Me, wi, ofet, se sa. Se nou zis, nou pe compete, me ofet, mo ti met enn story ki zour la ki nou mal definir being competitive. To pe double tap to screen la, apre sa. Ah wi, oh my gosh, wi. Kouma, man, mo konn sa, kouma mem pa mo fer li, kouma pe react avek bann waves. Wi, wi, wi. Non, mo pe gagn kout, me, wi, seki mo ti pe dir, se nou, mo ti met enn story ki zour la, ankor de zour de sela, swa enn zour de sela, ki nou vinn bon dan zis konpar nou mem ar bann lezot. Nou pa vreman vinn konpetitif, ofet. Ofet, konpetision la, se zis twa avek twa. Me nou vinn mari bon dan comparison. Wi, nou konpar nou ek lezot dimoun. Ok, mo vwazin ena sa, mwa mo pena sa. Mo kamarad ena loto, mwa mo pena loto. Whatever, that's on there, man. Yeah. E mari tanbez, mari bon. Li mari tanbez, parski to kone, mo konn telman dimoun ki koumsa dir, "Oh, li ena sa, mwa mo pena sa." Me selman zot, bann dimoun la, zot pa trouve ki zot ena. Zot kapav ena enn talan extraordiner, me zot pou trouv zafer ki zot kamarad ena, me ki zot, zot pena, which sucks, sa. E boukou dimoun, akoz sa mem, zot mari, mari insecure, move kalite, me Ouais, ek se enn zafer lor ki bann dimoun bizin travay, hein. Mo panse, even at this age, mo trouv telman dimoun ki they still compare, zot konpar zot mem, zot lavi avek kot zot kamarad inn arive, but then somehow, zot pa kone ki zot kamarad inn perdi pou ariv sa plas la osi. Ena sa aspe la osi, to konpran? Me it sucks. Parski in the end, si to ena pou to konpare mem, to bizin konpar kot to ete zordi ek kot to ti ete yer. Se sa ki to bizin gete. Eski mari zafer. To'nn vinn a better person. Me, yeah, me mo panse, anfin, mo panse enn travay personel osi, hein. Bann dimoun bizin, bon, si se enn zafer ki klik somehow, ou bann dimoun zot realize somehow, me li enn bel problem. Sirtou kot, kouma dir, nou pe viv dan enn lemond kot social media, stres, dan dimoun zot latet, dan dimoun zot lekor. Exactement. Zot zis, ofet, mo pa gagn enn zafer mo ti anvi, kouma dir, nek dir isi, se kifer nou pe prese, ofet? Kifer nou pe prese pou, kouma dir, ouais, mo bizin fer, mo bizin fer le zordi, kifer nou pe prese? Genre, kot sa zafer la inn vini, sa urgency la, ki, kouma dir, nou bizin hit, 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 always, ek at some point, li pou stick. Wi, me mo kapav relax fer li, mo kapav pran mo letan, mo fer li, it doesn't really matter, parski, ofet, get sa, mwa, mo pa krwar, mo panse zot tou inn la pou fer, pou achieve zot purpose. Yeah. Me osi, zot bizin realize ki it's one in a billion, the chance to become a human. To konpran, to kapav ne dan enn lot zafer, si zot krwar dan statistics. It's like, li one in a billion, why not enjoy it? Kapav sa lexperyans la inn vini zis pou twa, to enjoy to lavi, fer seki to anvi fer, spread enpe happiness tan ki to kapav, be grateful to your parents, anfin, pa tou parents ki bon dimoun, me mo pe nek dir. Ouais. To konpran, me it's like, there's always a silver lining to everything. To konpran? Me ouais, zot bizin, kouma dir, kas enn poz. Get, mo gagn boukou bann dimoun mesaz mwa. Hey, mwa pe gagn letan ki, sel dimoun ki mo kone ki pa expose twa move kalite la. Sel dimoun ki mo kone li pa strese, sof kan li kwi manze, kan li bizin kwi manze la, to pou trouv li strese. Eh man, mwa, mo ta fran, mwa osi mo strese parfwa kan mo kwi. Me la, mo, kouma dir, mo vreman, ale, pa strese, pa to pe strese, to konpran? Mwa, it's like, to just cook food. Mwa, actually, kan mo kwi, mo destrese. Enn ti, enn ti, ouais, enn ti, there is something about cooking and even cleaning your room. E sa la se best, hein, dan samdi le matin kan to tir tou sa negativite la, to netwaye, kouma dir, enn lot lenerzi, to konpran, positive vibe. Be ena enn bann study ki dir ki to lasam, li, kouma dir, dan to lespri, to brain. Si to lasam an ord e clean, to bann thoughts osi pou clean ek organized. Mo'nn trouv sa mari interesan, la, mo ti kouma dir, ok, let's try decluttering everything, let's try being a minimalist, tan ki posib. Akoz mo pa, ofet, mo realize ki mo enn dimoun ki mo pa kontan opsion. Mo pa kontan tro boukou opsion. Li stres mwa. Kouma la, akoz ena tro boukou pros and cons, to pa kone ki to pou swazir. Swazir, lerla, ok. Mo pa, like, ale, nou met li an kontex dating. Nou al lor dating, lor dating. Ale, nou al lor dating aster. Man, get mwa, mo pa kontan ena tro boukou opsion. Dimoun dir twa, we, mo kontan ena boukou opsion parski mo pou weigh the pros and cons, lor, ale, sipa fam la ena zoli figir, li ena tonkin, ena doudou, ena tel, tel zafer, whatever, dimoun, zot kategori, zot ena zot lalis ki pli inportan pou zot, right? Me mwa, mo enn dimoun ki vreman pa kontan opsion. Mo pa kontan tro boukou opsion. Mo kontan ena maximum de, trwa, pa plis. Apre, ale, kouma dir, li overwhelming pou mwa. Parski mwa pou kapav donn mwa mem tou 100% seki mo kapav done, mo pa kapav donn sa pou enn dimoun, ek mo donn sa 100% pou enn lot dimoun, mo donn sa pou enn lot dimoun. Parski, Ena enn zafer ki kouma to bizin realize, man, mo pa kontan koz lor mwa laplipar ditan. Parski imazinn twa, to pe koz to lavi avek enn dimoun, to bizin real repet sa avek enn lot fam, to bizin real repet sa avek enn lot fam, ek trwa kar letan ladan, seki mwa mo'nn fer ki pa ti bon, sete ariv enn ler to fer, ofet li kouma, mo panse li imin ki to fer ta pas bon dan trwa kar zistwar. Yeah. Me parski to pa anvi dimoun la ziz twa. Me kot mo ete aster dan mo lavi, li kouma dir, to nek anvi, let it be. Ziz mwa, ouais, let it be. It is what it is. Oh. It is what it is. Mwa pou koz manti aster, to pe konpran. It's like, I have to be honest with myself, parski enn manti pou vinn enn lot manti, enn lot manti pou vinn enn lot manti. Li pou zis, to koz enn manti, li pou vinn 10, 15 manti to pou dir dan lazourne mem. True, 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 true. Mo toutafe dakor avek twa. E kouma? Me to kone sa, seki to pe dir mwa lor lefe ki to pa tro kontan, ena boukou opsion and so on. To kone, ofet, li toutafe make sense, hein. Parski dating, from my experience, li mari draining. Dimwin pou mwa, li mari, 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 mari draining. Ek dimoun kapav dir, "Ouais, Ashwina, you have options." Mwa, lerla options what? Ki to anvi mo donn 10% la, 5% la, 20% la, non, non. Ki mo pou marye ar 10 dimoun? To konpran? To fer to donn enn parti de twa sakenn. Ouais. Anfin, to melanz dialog tou. Ouais, apre to bliye, to kapav bliye, to dir enn zafer, apre to dir, "Eh, me to fini dir mwa sa," apre, ok. To konpran? Pou mwa, se, anfet, dan sa sans la, mo totally feel twa, ek mo dakor ek twa. E, yeah, apre, nou vinn lor enn size, to dir mwa, kouma eski dating ete for women. Ouais, mo ti anvi konn the women's perspective, parski, yeah, anfin, me, tene, get sa. Mo oblize tann zafer fran. Bann zom, nou pa bizin boukou. Nou bizin zis enn fam ki ekoute, samem tou. Ekoute, donn manze, bous liki. Samem tou. Nou pa bizin, nou, li konn trwa zafer, si mena pou vreman narrow it down. Non, li kouma, anfin, to bizin. Dernie la, me le dernie la, to fini perdi mwa. Non, me li kouma, li, gete, ninport ki zom, as honest as they can be, ariv enn ler, mo dir twa fran, mo plin tann dimoun koze. Ek li toutafe normal, parski li draining. Ek tou bann zom, seki pe get sa live la, ouswa pou zot get podcast la, zot pou realize ki, we, ofet, kan, get parfwa to fini koz ek enn fam la, lor portab, to kouma dir, "Se bon, les mwa fer mo travay." Li kouma dir, to depans boukou lenerzi, fer enn travay, la, to dir kouma, ok, aster mazinn twa to fer sa pandan 2, 3 mwa. Li toutafe draining, to konpran? Li pa kouma dir, ofet, seki mo'nn realize, se avek letan, si to pe fer zefor pou gard enn konversasion, savedir to pa bizin gard konversasion tan long avek sa dimoun. Exactement. Exactement. Mo toutafe dakor ek twa. Bon, enn bout mo pa tro dakor, ena bann bout mo pa tro dakor. We, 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 we. Nou kapav diskite, mo pena problem. We, nou diskite, tan. Ofet, mo anvi kone, mo anvi kone. Live, ti vreman lager, le premie live. Non, mo pa fer non lager, mo pe nek dir sa, kouma dir, mo anvi kone, mo anvi kone. Ale, ale. Ale, mo dir enn zafer aster. Pou mwa, sa zafer ki to'nn dir mwa ki, kan to fek koz avek enn tifi, e ki, like, kouma dir, to feel so drained after this. Maybe, mo panse ki kan to pou meet the right person, hein, sirman to depans enerzi a. Oh, fer konpran, fer konpran sa. We, nou fer konpran ta zafer, bann fam. We, bann tifi, si fer bann garson konpran zafer, mon Die. Zame zot konpran. Li same, li same. Relatable, non? Bon, enn, li vinn lor dimoun, ok? We. De, mo panse, ale, mo koz from my experience. Li vre ki, bon, zame mo'nn retrouv mwa dan enn sitiasion kot mo pe koz, bon, les mo pa la, hein. Ena bann dimoun mo deza koz ar zot, e kan mo fini koz ar zot, mo dir, "Ay, thank God, sa'nn fini. What are you guys talking on?" Dating. Dating an zeneral. Dating, yeah, dating in general. Ofet, li pa konpran franse, kreol, li konpran angle. Ah, yeah. How, kouma li apele? Hassan. Hello, Hassan. Okay, we're talking about dating. Nou shifte lor, non, nou kontign koz kreol, it's fine. Mo kapav translate pou li, it's fine. It's a friend. To translate pou li apre. Sa kantite koze nou pe koze la. E ki ler la, by the way? Ekout mwa, 1 er mwin 20. Nou'nn koze pandan 40 minit la? Are you joking? Wi, 40 minit. Pas mari vit sa podcast, mo pa realize. Ok, ok, bizin make sure. Enn sans mo telefonn pe charge. Ki mo ti pe dir la? Ena enn zafer to pa dakor, mwa, get sirtou kan to dir to pe depans lenerzi koz ek enn dimoun, ek to koumadir, pff. Wi. Wi, sa li ariv mwa. Me la, enn dimoun avek ki, bon, sa fer li depann dimoun, Mouni, seriously, si to trouv enn tifi serye, mo pa krwar to pou dir, wi, mo perdi mo letan. Li vreman depann dimoun. Petet to kapav, petet it's based on your past experiences, me kan to pou trouv bon dimoun la, to pa pou dir sa, twa, krwar mwa. Wi, wi, wi. Mo totalman dakor avek twa. Ek sa pwin selman kot to'nn dir kot to pe bizin fer zefor pou to fer enn konversasion. Odebi, yeah. Li normal. Odebi, anfet, to pou try to, koumadir, show the best side of yourself, which is, yeah, me ase normal. A good first impression, koumadir. Exactement, even if you're not. Ek to pou fer zefor pou to koze, but then at some point, si koumadir to, koumadir to pe abitie enn dimoun and so on, be li vinn ase natirel. And then si to trouve koumadir to pe bizin toultan met zefor, met zefor, met zefor, ek li pa pe flow, be si li pa pe flow, li pa pe flow. Konpran? Apre, ena enn aspe konpatibilite si ki vinn ladan. Bon, aster Mouni, mo ena enn kestion pou twa. Dude, to vinn on the spot kouma? Ale, koze. Mo ena enn mari kestion pou twa. Ok. Mouni, koze twa. Oh, yo to Eh, Kevalen. Bann kamarad pe, Wi, Kevalen, mo pli gran fan. Love and all. Mo kestion pou twa se, ki to panse lor guys and commitment? E sa, mwa, mo pou koze dan seki mwa mo kone. Mo pa kapav reponn pou lepep, parski mo pa kone. Mo pa enn, get sa, mo enn zafer fran, mo pa enn dimoun ki kapav relate avek laplipar garson, parski mo fason panse bien diferan avek bann lezot. Aster la, sirtou kot nou culture pe ale, kot tou zafer, bizarman, mo pe pans sa, me aster, dimoun donn fes pli fasilman, lerla zot met dialog. To pe konpran? Zot hook up, zot hook up premie, lerla zot met enn dialog, be la to realize ki li koumadir, man, to fini fer the foundation ki zot relasion ete whatever ki zot ena ant zot. To pe konpran? Li koumadir, to fini fer sa vinn lor physical attraction. Yeah. Komie tan to pou kapav kontigne physically attract kikenn? Ale, komie fwa to pou kapav anbras li? Komie fwa to kapav fer ninport ki zafer zot fer avek zot kopinn ou whatever, seki zot kone ki mo pe dir, parski li kouma mwa pou get sa la, mo koumadir mo pa anvi al reponn kestion. Okay, we get you. Me wi, lerla li koumadir, be, ofet se sa, me mwa, mo still believe, mo pa'nn per pou commit zame. Mo toultan, ofet se sa. Mo rakont sa pou mwa, kouma ti ete. Mo premie kopinn, li ti koumadir, sel opsion mo ti ena. Ek sel tifi ki ti pe vreman interese koze avek mwa. Ok. Ok, lakoz sa mo'nn sorti avek li. Ofet, nou'nn fer 4 an ansam, me pa kouma mo ti per pou commit, to pe konpran. Me lerla avek mo deziem, li ti koumadir, mo ti mostly physically attracted avek li. Ek osi, li ti koumadir, mo pou dir kare kare, li ti enn rebound pou mwa. Ok. To pe konpran? Be lerla li koumadir, mo'nn realize apre, hein? Mo espere li pa pe get sa right now, li so leker pou kase. Non. Dude, se sa, mo prefer blese avek laverite. Mo prefer aster dir laverite ki koz manti ouswa sugarcoat mo bann koze. Parski dimoun bizin kone vremem kouma li ete, trouv li kouma li bizin ete, me vreman, guys, man, ena boukou garson ki mo kone ki pa per pou commit. Me di moman zot pas par enn break-up ki literalman destroy zot, ouswa zot feel betrayed, zot feel ki, koumadir, ok, mo pa pou commit otan vit. Get mo pou explik twa mwa ki ti ariv mwa. Apre mo premie relasion, mo ti dan enn ase toxic relationship pou momem ek pou lot la la. It's like we are both toxic for each other, malgre nou ti best friends, lerla nou sorti ansam. Li ti koumadir, apre, Tou so bann insecurities ki mo ti ena dan sa relasion, sa mo'nn koz avek li. Me mo'nn sarye sa dan mo lot relasion. Mo'nn sarye sa avek mwa mem, li ti koumadir, ok, sa fam la pa ti pe kontan mo antrene. Korek. La mo ti koumadir, ok, mwa mo kontan antrene. Mo bizin kapav fer seki mo kontan, right? Ok. Ek dezieman, li koumadir, li ti pe dir mwa, mo tro zoli pou enn garson. Mo pa'nn gagn konpran zafer la zame, ofet. Malgre mo'nn gagn boukou komanter kan mo'nn grandi. Mo pa enn, anfin, mo enn piti average. Mo pa enn mari zoli boug, se pa ki. Me se sa, ofet, se kan mo'nn gagn atansion avek bann lezot tifi, kan mo'nn al liniversite. Mo pa kontan to dir to average and so on, me ok, fine. Non, mo, anfin, mo, manti, manti, hein, mo dakor, to pe dir ki to pe dir to average. Mo kouzin, mo ti kouzin. To dimoun zoli, mem si to kouzin, to dimoun zoli. Non, me, ofet, be non, mwa, mo pe dir twa, mwa, mo trouv mwa. Korek, I'm just an average random dude. To pe konpran? There's nothing more, nothing less. No, there's nothing more, nothing less. Ey, parfwa mo vreman feel mwa, mo dir koumsa, ey, we, to pe konpran, ey, mo enn zoli boug. Toulezour mo get mwa, ey, mo kontan get mwa dan laglas. It's fine, me mo kone mo enn average random dude. Parski mo pa the center of attention. Soley, man, soley bien inportan ki mwa, to pe konpran? Nou tourn, ofet, parfwa nou bliye ki nou tourn otour soley. To pe konpran? Nou zis enn speck of dust dan enn liniver. E se sa, ofet, li gard mwa bien humble, li pa les mwa vinn sa arrogant prick ki mo ti pe koumans panse mo ete parski mo ti pe gagn latansion avek bann fam. Ek sa, li vreman validating pou bann zom. Ofet, mwa, mo'nn realize ki mo'nn sorti, mo'nn koumans koz ek bann tifi, mo'nn koumans sorti ouswa al lor bann date avek bann tifi. Parski validasion, zot bann zoli fam, bann zoli zom, li koumans dir, ey, we, korek, sakenn pe valide sakenn, mo bann kamarad kan pou get mwa avek sa fam la, ey, we, li ti enn mari fam, to get so fam, to pe konpran? Li pa vreman vinn lor twa. Li pa vinn lor, oh, Mouniven enn bon boug, se pa ki, li vinn lor, we, Mouniven enn zoli boug, to get sa fam, li ti la, to get isi, to get la, to get sa fam, to, ok. Whatever dimoun koze, sirtou bann garson koze. Yeah. Trwa letan mo tann zis bann zafer tonkin, doudou. To pe konpran? Sa, mo toutou apel Doudou, donk kan mo tann dimoun dir Doudou, ya. Ale, nou dir direk alor, Tete, to pe konpran? Tete. Me we, li koumsa from the guy's perspective, me mo'nn realize ki pou mwa, li ti koumadir, ok, tou sa bann insecurities la, si mo solve sa, samem pou mo solision. Savedir, mo zis bizin rod enn fam, mo zis bizin rod enn fam ki korek avek mo aparans, ki pou kapav aksepte mwa kouma mo ete, li pa pou anpes mwa fer seki mo le, samem tou, I win. Me se pa vreman le ka, parski pa tou zafer ki marse. La to realize ki kan mo'nn fini, mo relasion inn fini lane davan, lane dernie. Hi, Tessa. We, ale, mo'nn bliye, it was like, kan nou'nn fini, li ti koumadir, mo'nn vreman kas enn poz, mo'nn vreman panse, ofet, ki zafer mo'nn bien fer, ki zafer mo'nn mal fer. Parski ena boukou dimoun parfwa, zot ena bon leker, zot anvi sorti ar twa, zot anvi konn twa, me zot zis pa kone kouma fer li. Ek twa, to koumadir, to pe zis fer pros and cons ek tou dimoun, twa. To pe dir, we, sa fam la ena zoli figir, me selman mo pa kontan so personalite. Sa la ena personalite, ena enn tigit figir, me pa vreman mo tip. To pe konpran? E, as critical as I can be, mo koumsa, to pe konpran, mo ti koumsa. Ek mo aksepte ki mo ti enn dimoun koumsa, parski mo pa ti pou enn dimoun seki mo ete zordi san pas dan bann kalite zafer la. Parski pou mwa, fam, li ti koumadir pros and cons. Oh, sa fam la enn 8. Sa fam la enn 9. To pe konpran? Sa fam la enn 7, sa fam la enn 6. Me mo'nn realize ki se pa vreman le ka. Parski plis kan mo'nn bouz devan apre mo dernie break-up, li ti koumadir, mo ti anvi res inpe tousel, parski mo, depi mo'nn koumans date, ziska lane dernie, kan mo'nn kase, it was like, mo ti toultan, toultan ti ena fam pou koze. To pe konpran? Toultan ti ena fam dan mo lavi pou koze. Ek sa, li bien draining. Parski to pa gagn tan focus mostly on yourself. To toultan pou distracted. To pe konpran? Exactement. Me si enn garson trouv the right person, kot koumadir, e, dialog pe flow, to trouv li zoli, twa to trouv li zoli, hein, pa to kamarad pou pe validate li. Yeah. kouma enn zoli fam, lerla to pou sorti ar li akoz twa to'nn panse to pou kontan li. To pa aprann kontan enn dimoun, swa to kontan li, swa to pa kontan li. True. Swa to trouv twa avek li, swa to pa trouv twa avek li. Me aster kot nou'nn arive, dimoun zot, kouma dir, si zot pa resi, kouma dir, zot peye pou fer commitment la, zot dir fam la, be, ebe, nou hook up enn zour, sipa ki, to pe konpran. Al lor bann date, vinn mo lakaz, sipa ki, yeah. That's fucked up. To pe konpran? That's fucked up. Yeah, that's true. Mo pa vre, mo pa kontan the hookup culture, ek mo pou stand by my words. Yeah, same, same. Ek mo panse dimoun bizin realize ki, get sa, zot pe al, mem pou mo pans anbras enn fam, mo bizin pans, kouma dir, mo bizin dan enn relasion avek sa fam la pou mo kapav anbras. Yeah. To pe konpran, mo bizin enn kiksoz. Mo pa kapav, kouma dir, nek ale al anbras enn random fam. Mo pa, hey, to pa kone, hey, to pa kone si pa inn bros so ledan. To pa kone ki li manze. To pa kone ki malad li ena. You have a point here. Maybe ena. Be wey, li touzour arive koumsa. To pa kone, ek twa to pe ale, to pe roul matak dan diskotek, sipa ki, to hook up ek enn fam. Aster imazinn twa, mwa mo pa enn dimoun ki bwar fime, enn fam ki bwar fime anbras mwa. To panse mo pou alez ek sa, to panse mo pou kontan? Mesi, mesi. Dude, to kone, anfin, mesi, mo pa bwar, mo pa fime. Ek zis koumsi the idea of someone inn fek bwar, inn fek fime, nek vini kiss mwa, I'll just die. Boy, mo pou lager, mo pou lager. Dude, seriously speaking, mo ti pe fime avan, kan mo'nn aret sigaret, mo'nn realize komie pi sa zafer la santi. Yeah, it's, oh, thank God to be. To pe konpran? Yeah. La, mo ti koumans dir, vremem, li santi mari pi, me, wey, kan to fime, to pa vreman realize komie pi. To pa realize, wey. Wey. Me, wey, definitivman, parey kouma, revinn avek to kestion, mo pa krwar garson zot per pou commit. Mo panse se zis tou bann dimoun ena enn hoe period, kouma mo dir, zot anvi kouma nek vang-vang, gagn maximum fam, parski zot anvi kone. Wey, zot curious, ofet, zot anvi kone, me, oh, sa lot garson la, li ena otan fam. Mo ti pou kontan kone kouma li feel. Ok. Ek se sa ki drive boukou garson. Se trouv zot kamarad ena enn ta fam, pe kapav alez ek fam, me zot, zot pa alez ek, dan zot latet, li kouma dir, ok, si sa pou validate mwa avek mo bann group kamarad, mo bizin fini fer mari sa, mo 18 an. Mo pa kapav enn virgin. To pe konpran, li kouma enn pressure as a guy, mem pou enn tifi, mo panse li enn pressure zordi zour. Parski li enn zafer ase normal, sa kan to dir enn dimoun, sipa li pe hook up avek enn lot dimoun. Yeah. Tu vois? Ek, malerezman, tou a fini bad. E malerezman, seki mo, to kone, kan mo ti tipti, pou mwa, getting into a relationship, enn zafer bien normal. Like, pou mwa, se la norm. Aster, mo trouv hook up vinn enn zafer. Anfet, se sa la norm mintnan. Like, to kone to fizik, ki groser to boobs ete, ki groser to poum ete, whatever. Sa bann zafer la pli inportan ki kouma eski to ete, ki zafer to kontan, kouma eski to kontan dimoun, ki, oh la la, ena tro long mesaz. To kapav lir li, mo bien pran. Non, me li ase distracting defwa. Oh my gosh. Wey, focus. Ale, apre mo pou lir li. Apre, sorry, sorry, apre mo pou lir to comment. Me, to be honest, I hate the hookup culture. Pou mwa, anfet, pou mwa, in general, sa bann trik physical touch and whatever, si mo pa in a relationship avek enn dimoun, mo pa kapav fer li. Mo zis koumsa. Ek ena boukou zafer ki to'nn dir ki mo pa'nn koup twa, me ena boukou zafer ki to'nn dir ki mo kapav relate, parski mo osi mo ti avek enn dimoun pandan 4 an. E sa ti mo, like, serious relationship. I think nou'nn koz sa, mo krwar mo'nn dir twa. Wey, wey, se sa. Me petet in the end, li ti zis vinn lor konpatibilite, to pa konpatib. Finalman, li vinn lor la, parski get kouma to pe dir, enn dimoun, li anpes twa fer bann zafer to kontan. Oh, to kone pou mwa, enn zafer sinp, enn prinsip bien sinp, e mo pa aplik li only for relationships. Pa fer enn zafer ki to pa ti pou anvi mo fer. That's just it. Pou mwa, prinsip la, li zis sa. Aster, si to pe fer enn zafer ki to dir, ok, mo pa ti pou mind si Ashwin fer sa, then to kapav fer li, it's fine. But then, si to pe fer enn zafer ki clearly, kouma dir, la kot to pe sorti ek enn dimoun, to behavior somehow bizin sanze, parski to bizin panse ki, ok, whatever I'm doing, mo bizin make sure ki somehow mo pa pe disrespect le dimoun la, li koumsa, ena sa commitment la, ena sa respe la ki vinn ladan. Me, de nos jours, bann dimoun, mwa, mo'nn remarke ki guys, mo pa pou dir in general, me ena boukou garson ki mwa, mo'nn koz ek zot ki zot pa anvi commit. They only want to hook up. Me I have to say ki there are good guys out there. Ena guys who, koumadir, zot anvi konn twa. Zot genuinely, koumadir, they want to go on dates and know you. Koumadir, zot anvi invest. Anfet, to remarke, hein, e for the guys ki pe get nou, girls know, hein, kan zot anvi hook up, kan zot anvi isi, kan zot anvi laba. E kouma, yeah, we know. Yeah, we actually know. Mo actually kone kan dimoun se, me mwa, li mari, to kapav koumans koz ar mwa, and then mo pou nek ghost twa. I'm sorry, si to like, fer bann ti manier enn tipe, koumadir, mo vini kone kot sa pe ale, mo nek pa pou reponn. It's not worth my effort. Yeah, grow up. F off. Bye bye. Salam. Mo pale. Me, speaking from my experience, mo pa pe dir sa pou tou tifi, hein, me mo panse ki mo konn plis garson ki pa anvi commit, ki tifi ki pa anvi commit. And to be honest, mo pa konn okenn tifi ki pa anvi commit, me mo konn mari boukou garson ki pa anvi commit. And coming to one thing ki to'nn dir ki, to kapav gagn mari bon garson, me selman li pas par enn relationship, e meton, mwa, meton tifi finn tronp li. And then, to garson la fer tou kalite zafer, sorry pou le mo, kaka ki ena, li pou ale, li pou hook up, and then to pou ena rebound, to pou ena isi, to pou ena laba, and then to pou dir, "Ayo, mo pa pou kapav commit, my heart is still broken, I need a strong woman to help me." Bruh, F off, F, mo pa kone mwa sa bann zafer la. To kone, in the end, mo panse ki dimoun, zot fail to realize this. Sirtou kan to avek enn dimoun pandan lontan, e ki arive, malerezman, zot inn break up, li vreman inportan ki zot pran enn break, zot travay lor zot mem. E really, mo met lanfaz lor la, to bizin travay lor to mem, parski kan to avek enn dimoun pandan boukou letan, somehow li les enn, li detin inpe lor twa, to konpran? E tou kom li kapav inn amenn bon zafer dan to lavi, ena move zafer ki li kapav inn amene, ena bann bad traits ki, koumadir, linn fer twa tire kav, linn fer twa vinn enn dimoun ki ena mari boukou ego, ou linn fer twa vinn enn dimoun ki, bon, ena per pou sorti, mo pa kone, ou to, bon, ale, ale, enn sinp lexanp, hein. Kav, ena bann zafer, to konn enn dimoun bien open, ki, like, mo pa kontan enn dimoun anpes mwa fer seki mo anvi. Aster, at the same time, mo bien rasionel e somehow mo kone seki mo pe anvi fer, li pa move pou mwa. Aster, imazinn twa mo dir enn dimoun, ale, nou koz, nou vinn lor pageant la, nou met pageant ladan. Ale, ouais. Kan, ale, enn sinp kestion pou twa. To girlfriend vini dir twa, "Wey, ey, Mouni, mo pe extra anvi parti dan sa pageant la. Mo santi koumadir sa pou, mo anvi koumadir lans mwa enn challenge, mo parti dan pageant." Ki to ti pou dir li? Be honest, hein? Be honest, mo pou dir li, go for it. Si to leker pe dir twa fer li, to fer li. To pa bizin mo validasion, fer kifer to vinn dir mwa to lan. Li koumsa, fer parfwa. Kot mo remark boukou ek bann fam. Zot al, zot demann permision zot. Koukou, to ki li to trwaziem paran? Exactement. Ki to al fer demann permision? Dir to pe al fer, to anvi al fer, dir, mo kontan gagn to lavi. To pe konpran, me bann zom zordi zour, pa tou, me mo konn boukou bann zom ki, koumadir, non, to pa bizin fer sa, let, par exanp, dir pageant, ena de kalite zom ki ti pou react. Hey, fer li, manz li, si to ena kiksoz, to dir mwa, to pe konpran, si to bizin kiksoz, to anvi kikenn pou koze, ouswa maybe kan mo konn enn dimoun ki kapav hook up avek sa dan pageant pli fasilman, ouswa kone kouma process aplikasion deroule, mo pa kone kouma deroule. Me ena bann lot garson ki koumadir, non, mo fam pou expose a lemond, dimoun pou ziz li, dimoun pou ziz mwa, lakoz mo sorti ek enn fam koumsa. Be ofet, ler to realize, be man, to pe sorti ar fam la, lakoz dimoun so persepsion fam la, se pa parski to kontan fam la, ofet. Kan to dig deep down to the root of, pa lasours. Li koumadir, to sorti ek dimoun la, zis akoz, oh, ok, li fer mwa paret zoli dan pipi. To pe konpran, me boukou bann dimoun, sirtou bann zom, ena bann insecurities, ofet, kan li normal. Voilà. Me, to kone, finalman, mo pa kone lor ki li vini, si li vinn lor stigma, enn dimoun bizin travay lor limem, ou vreman, mo pa kone kot li vini. Me kouma to pe dir, li vinn boukou lor to bann insecurities alafin. Ek mwa, personelman, mo pa pou kapav avek enn dimoun ki dir mwa pa bizin fer enn zafer. Se zis, kouma dir, pou mwa, personelman, mo prefer enn dimoun ki pou dir mwa, "Ouais, go for it, you can do it." Parski mwa, mo kone, ale, mwa avek enn dimoun, me still, mo kone, mem si mo pe fer enn zafer, ale, meton mo pe met mwa, kouma dir, bien, dan piblik and stuff, meton mo pe partisip dan pageant la. Mo kone ki mo an piblik and so on, mo kone ki mo pe fer, me mo kone somehow, like, deryer mwa, like, there is a rock, to konpran, dimoun ki pe support. Ek finalman, lor sa whole dating conversation ou relationship conversation, li inportan ki dimoun konpran ki dimoun ki pas premie, se pa lot dimoun la, se zot. Zot bizin happy, zot bizin pe make sure ki kan to dan enn relasion, li pa pe fer twa retourn deryer, me actually, to vizaz inn freeze la, ou to... Non, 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 non. Ah, non, non, non. Mo pe ekout twa, man. Non, to ena rezon. To ena rezon an plas. Eh, to pa self-conscious, ah. Mo pe ekout twa, mwa, mo pe ekout twa. Ale, ekout mwa la, res, to pe ekout mwa. Be to ti koz lor commitment, man. To pe dir, to pa kapav ek enn dimoun ki pa kapav, ok, anpes twa fer bann zafer. Wi, apre ki mo ti pe dir? La, mo bliye. To kone, anfet, mo ti bliye ki mo ti pe dir, akoz sa mo demann. Sa mo kone, mo kone, mo ti pe dir, se to pa mari, to pa pou kapav avek enn kalite dimoun la. Wi. Non, aye, mo rapel, mo rapel, mo ti pe koze. Mo ti pe dir, mo rapel, fouf. Anyway, koz tro boukou, to bliye. Wi, li kouma enn flow of ideas, li ase normal. Ok, mo ti pe dir twa ki in the end, li vinn lor twa premie. E ena boukou dimoun, anfet, boukou bann dimoun desperate, zot koumsa, zot panse ki zot bizin enn dimoun pou zot happy. Ek li pa sa ditou, hein. Like, to kone kan to pou happy, kan to trouv enn dimoun, se kan to happy ek tomem. E mo kone li sound very, very, very cliché, hein. Me to bizin travay lor tomem. Sa se enn zafer ki, sirtou post break-up pou mwa, mo'nn realize, parski somehow, to kone, enn kote, mo pa pe condone bann zafer hook up ou whatever. Somehow, bann dimoun fer li parski zot pe bizin zafer. Ok? Zot pe bizin latansion, lafeksion. Se zis ki zot fason express li inpe diferan, but in the end, we're human beings and we want to be loved. Samem tou, basta. Me ena dimoun zot dir, ale, aster mo pe feel sa, apre dan enn mwa, pa kone kouma mo pou feel, donk les mo settle pou enn hook up plito. To konpran? Me pou mwa, sa bann zafer hook up la, I don't know about you, hein, me mwa, mo trouv sa kouma enn zafer bien draining, hein. Parski It is draining, mo believe dan bann zafer. It is draining. Yeah, mo believe dan sa bann zafer lenerzi and so on. Ek kan to pe gagn zafer ek enn dimoun, me somehow to pe les to lenerzi, like, mingle ek li, so lenerzi. To pa kone ki kalite zafer to pe trenn ar twa kan to pe fer, like, hook up ou whatever. Seki bizar, se to, mem kan to pe anbras enn kikenn, to bizin realize ki to ena kontak avek zot insecurity, zot trauma, zot lenerzi, to pa kone. Mem bann dimoun ki pe suffer from depression, to kapav, ena bann resers ki prouve ki bann dimoun ki literalman zot anbras bann lezot dimoun, zot actually devlop bann sintom de depresion. Ki mari bizar. Wi, dimoun kapav panse nou pe koz mari kaka, me look it up, to be honest. There's stuff like this, ek dimoun bizin realize ki, hey, zot lekor pa enn masinn. I am back. It's not. Trisha, e get sa cool. Mo krwar mo konn, mo konn. Non? Wi? Non? Anyway, koz twa. Ki mo pe koze? Ok. Ok. Eta, mo pe gete avek ki bann dimoun pe join. Eta, that's so nice, actually. It's so nice kan to, eta, oh, anyway, anyway. An tou ka, bann dimoun ki pe get nou, mem si mo pa konn zot, me sa me tous ki zot pe get nou. Wi, right? To pe santi kouma dir, enn drol feeling. Wi, to feel love, to feel appreciated. Wi. Me li sipoze kouma, pou Yana mem ki pou sante, bien? Loïc, sa va, mon frer? E to pou Yana? Wada. Pou Yana mem ka rakont enn ta zafer, seki li kone. Nou travay ansam. Wi, pou Yana mem pou rakont. Mo krwar to ti To ti dir mwa, to ti dir, oh, mwa si mo konn Poriana? Wi, mo deza demann twa kot to fianse, oh, wi, kafe manze. Ok, ok, ok. Wi. Mo panse Poriana mem ta zistwar pou rakonte lor mwa. Ok, wi, me pe fer Poriana spill the tea on you, hein. Ey, bon. Mo pena problem. Nou ti lor dating. Nou ti lor dating, to ti pe koz lor, to ti pe koz enn zafer lor travay lor sakenn. Mo panse li enn zafer mari underrated osi. Li enn zafer mari underrated, parski hi. Poriana, ha, ha, ha. Ah, to fer mwa gagn per. Non, me vreman, se enn zafer ki mari underrated. Get, mwa, mo ete mo the perfect guy. Korek. Nanye seki mo dir, li pa dir mwa ki mo pa enn fann kaka ouswa mo enn bon dimoun, mo fer mwa paret enn bon dimoun. Seki mo pe dir, se as honest as I can be from my side. Korek. Ek mwa, mo panse ki travay lor sakenn boukou pli inportan. Fer tomem happy osi. Parski to realize ki, kouma to kapav met enn presion lor enn dimoun pou fer twa happy? To konn dimoun la kapav de mwa de sela. Yeah. Genre, to pou donn enn dimoun de mwa de sela, les twa, anfin, fer twa happy. Twa, to lor later 22 an, man, ki to'nn fout? Exactement. To pe konpran? It's like, si twa, to pa kapav fer sa. By the way, Mouni, mo pa demann twa. Ey, to pe dir, ah, mo rakont enn funny story, mo ti pe koze ek mo kamarad Rachel. Li dir mwa, mo dir li kouma, ey, to pa kone twa? Mo gagn 25 an, ha, nena. Li dir mwa, non, to pe gagn 24. Lerla mo actually kas enn poz. Mo bizin al type 2020, retire 1996, mo realize, oh, wi, mo pe gagn 24 sa lane la. Ek pa zis sa, deza, ankor enn fwa, ti arive dan klas, kouma ti fek rant liniversite, enn profeser ti demann mwa, "What's your age?" Mo ti actually kas enn poz. Mo ti pe konte. Mo ti pe kone si pa mo 21, mo 22. Sa ki pran mwa enpe letan la, mo ti kouma, oh, wi, mo 21, se te pli long 10 segonn mo lavi. Me zot tou inn get mwa kouma dir, "Dude, what the fuck, to pa kone to az." Yeah, that's, you should do that. Wi, wi, mo zis mo kas latet. Ok, donk, me wi, to pou gagn 24 an. Wi, koz lor travay lor sakenn, be wi. Basically, sa mem la pou dir, mo dir sa, se enn zafer ki inportan, anfet. Li pa bizin arete akoz to rant dan enn relasion. Li bizin, okontrer, li bizin kouma enn bonus si to pe rant dan enn relasion. Exactement, yeah, ok, to grow. Si twa to dan enn bad place, mo pou uplift twa up. Nou al ansam, to konpran? Yeah. Li bizin kouma, ek li bizin flow. Then you build your empire. This is how it should be. Mo panse tou dimoun pe anvi. Mo panse at the end of the day, get la, li kouma. Gete, tou zom pou anvi pou komie fam zot anvi, lerla settle avek enn sel. To pe konpran? Yeah. Li kouma la, gete, mo pou koz enn zafer ki mari sansib, me mo pise si mo pe bles kit dimoun, me se laverite. Boukou zom pou hook up avek ninport ki fam, ninport ki relizion, me kan zot marye, zot marye dan zot prop relizion. Somebody had to say it. To pe konpran? Yes, somebody had to say it. Mo pa kas latet si dimoun dir mwa. That's true. That's so true. Parski mo konn telman dimoun ki pou dir, Ashwina, nanana, mo pa rasis, nanana. Me selman mo paran anvi ki mo marye avek kikenn ki dan mem relizion ek mwa. I'm like, wow, okay. And what if, yeah, and what if to esey, kouma dir, you know, sanz kiltir inpe, to, kouma dir, kas sa, kouma dir, sa, se pa, clearly it's something ki li racist, to trouv li pa bien, but then to aksepte li somehow. To dir, ok, mo pou gagn, mo pou hook up ek tel dimoun, mo pou fer tel zafer tel dimoun, in the end, mo pou marye enn madam, enn fam ki enn virgin, ou enn madam ki dan mem relizion ek mwa, to konpran? Li mari ipokrit, to get bien, hein? It's freaking mari ipokrit, hein? Mari ipokrit, me li koumsa, li enn realite, hein? Ek le pire, le pire, lipokrizi, oh my gosh. La, mo bizin koul bann garson inpe, parski bann garson ki Non, non, mo pena problem de la kouler. Ena bann garson, zot amenn bann lavi, zot al sleep enn tipe partou, ok? I don't judge you. To fer seki SDF, nou met li kouma bann SDF. Ale bann SDF. Me selman, kan to tann zot koz bann tifi, sa dir, eh, sa pei te enn la, nanana. And then mo get zot, mo dir, eh, ferm labous pou gagn kalot ar mwa la. To konpran la, lipokrizi, hein. Pourtan, to kares sa dimoun la. Enn dimoun inn dormi ar 20 dimoun. Lot la, linn dormi ar enn dimoun, to dir, "Ey, get sa pei te la, enn kou." Wi, mo panse li mari harsh pou zot. Ah, what the heck? Yeah. Sirtou, lipokrizi. Wi. E ofet, to pe dir, ha, mo'nn bliye ofet ki bann fam ti pe actually pas par sa bann kalite zafer la. Parski, wi, li fasilman, ofet, li kouma, mo pa kone si pa li ti toultan kouma, me mwa, mo'nn grandi kouma. Ok, si to ena boukou fam, vedir you're the man. Si to ena tigit fam, vedir to enn piyon. To konpran? Aster, si twa, to enn fam, to ena boukou zom, to enn piten, me si to ena enn lom, se pa ki, wi, to enn bon fam. Me mwa, mo bizin enn zafer kareman, se to fer seki to le, personn pa'nn vinn lor later avek enn liv ki montre zot kouma pou viv the right way, that's the right way. To konpran, sakenn, zot tou pe trouv zot semin, seki dimoun bizin realize, malgre ena liv relizie, malgre ena ninport ki zafer dimoun kapav debate, bann crazy people pou kapav dir, "Be non, ena liv relizion ki montre twa kouma pou viv." It's like, pa vreman si to realize, parski, get sa, zot tou inn vini, sakenn pe kre zot prop zistwar, kouma zot panse zot bizin viv zot lavi. True. Me si twa to pe, mwa, mo dir kareman, mo pa kontan bann zom ki al bour tou fam. Me selman apre, dernie ler, kan zot pou dir mwa zot pou marye, sirtou bann zom, kan zot koz sa avek mwa, zot panse, man, ofet li kouma, mo figir paret kouma enn fuckboy, me mo pa vreman enn fuckboy. Ek boukou bann zom, kan zot vinn koz avek mwa, zot vinn met enn dialog kouma dir, "E wi, be, twa, to'nn trap enn ta fam, to'nn trap isi, to'nn trap laba." Ek wi, kouma dir, mwa, mo santi mwa sal kan dimoun pans kouma lor mwa, mo kouma dir, "Vre, mo donn sa kalite linpresion la." Wi. Me li toutafe koumsa ki, kouma dir, e ben, kouma kamarad mem koze, zot pou dir mwa kouma, anfin, kouma kamarad koze, e kouma zot pou dir mwa, pe, mwa, mo pou kontan sorti avek enn bon fam. Ek mwa osi, mo'nn fall, actually, mo'nn fall prey to it. Ek mo pou dir, ah, san ezitasion, mo ti ena bon fam pou sorti dan mo lavi. Me to pa fer li parski to anvi just be a hoe, to anvi, to pou toultan swazir enn fam ki pou pli bon pou twa, e to panse pou pli bon pou twa. Li kouma dir, par exanp, nou taler la, nou fer konparezon, nou swazire. Li pa ve dir nou pe sorti avek bann fam ki move, nou pe zis actually fer the right, the best decision ki nou kapav aster la. Me eski li toultan the best decision kot li pa pe afekte dimoun? Non! Okontrer, li afekte twa, li afekte lot dimoun la plis, parski lot dimoun la ena enn insecurity aster. Lakoz twa, seki to'nn fer. Ek to pa'nn kas enn poz, to pa'nn explik li bien, parski mem kan to pe aret koz ek enn dimoun, kan to pa anvi commit, ki dimoun dir zot, swa zot ghost twa, swa zot pa reply twa. Ek seki zom bizin realize, se kan enn fam pa reply twa, it actually sends a message, pa avoy mesaz ankor. To pe konpran? Non, ale, ale, les mo, ale, elabor enpe lor la. Yes. Enlighten bann guys on this. Ale, mo koz lor mwa, I suck at responding to messages in general, ok? Nou koumans lor la premie. Ale. Mo tarde, parski, to kone, ale, par exanp, mo ena boukou zafer ki mo fer. Mo ena boukou group lor WhatsApp and so on. Defwa, lavi li koumsa, hein, travay vini, tou zafer rant ladan, mo pa reponn, mo pa vreman reponn. Aster, let's come to something, enn topic, enn size bien interesan. Si, kouma dir, mo interese avek enn dimoun, be mo fer letan pou li. Wi, li vinn natirel, anfet. Wi, get kouma mo paran, pena nanye pas avan mo paran, hein, mo paran number one, hein, mem si mo dan, of course, dan travay, mo dir, ok, unless there's something urgent, be, sinon pa telefonn mwa, avoy mwa enn mesaz, me mo paran pas avan, parski mo pe travay and so on, me mo paran avan, like, akoz mo paran ki mo resav laba, to konpran? Me parey, si vreman, si to pe, me nou pe koz an term de love la, hein, to interese ek enn dimoun, si enn dimoun vreman interese ek twa, li pou reponn twa. Li osi sinp ki sa. E pa pran li mal si enn dimoun pa reponn twa, hein. Proceed dan to lavi, pa dir, "Wi, li pa'nn reponn mwa, be akoz li pa'nn reponn mwa, savedir mo pena valer, mo tro sesi, mo vilin, mo laba." Non, li pa koumsa. Se zis ki, to kone, to pa pou marye ar 20 dimoun. To pa kouma dir, to pou klik ar tou dimoun. Li koumsa sa, defwa li pa vinn vilin, zoli, malin, nanana. To bizin klik ar dimoun la. To bizin klik, kouma dir, sa, Ena enn ti zafer to santi, lerla to kone, ok, les mo. Navisha, hi, Navisha! Ki pe dir Navisha, ok, hein? Ouais, Navisha, wi. Navisha travay ar mwa. Ah. Kamarad. Oh, koleg, ah, ou fer mo remarke, boukou bann dimoun ki travay, zot koleg travay, join la, man. Mari, mari, mo mari, mo, sa me fer so o ker. Ki kouma dimoun pe vinn support sakenn zot kamarad, mari serye. Yeah, it's so nice, non? Ke to, enfin, I'm so happy. Nou koz lor, mo, an tou ka, Kontigne, twa. Mo prefer, kouma dir, evit tous mo telefonn, parski premie fwa mo fer live, mo pa tro kone si mo tous parski. Enfin, kot mwa, kot twa, sa vedir plis 9h15 kot twa. Wow. Damn. Ale, nou sanz koze, sa to enn Non, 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 mwa, mo korek, mwa. Twa koze, twa, to pe koze. Ale. Nou koz lor, to dir nou koz, nou vinn lor pageantry, mo spill inpe. Ouais, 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 nou spill seki, ofe, mwa, mo anvi, get sa, mwa, mo ti koumsa avan, mo ti enn mari hate. You're a drama king. You are a drama king. Non, mo ti koumsa, mo enn mari, mo kontan. Mo kontan, me li, kouma dir, mo kontan li, me li dan mo latet. Oh. Dimoun pa kone ki ena drama pe pas dan mo latet. Ena tou kalite senario pase dan to latet, me to pa dir li. To konpran? Me get enn zafer, mo ti enn mari hatred. Pa vreman hatred, mo ti enn, enfin, hate is a very big word to utilize. Yeah, gro mo. Me, ouais, mo ti enn mari problem ek bann dimoun ki fer Miss Mauritius. Ou Mister Mauritius. Why? Sa se la bonn kestion. And then maybe mo kav. E kouma dir, to pa kone ki fer, me to zis trouv zot figir partou. Ek sa deranz mo fes. To konpran? Sirtou kan dimoun, ofe li kouma, pou mwa, li ti kouma dir, se te mari fake. Gete, pa mwa petet alor, an term pageantry, se pa ninport ki zafer. Se te genre, dimoun pe share zot bann zafer, pou mwa, kan tro boukou dimoun share enn zafer, li otomatikman devlop enn genre dislike. Li kouma dir, kan to ekout enn lamizik ki mari trending, ki to pa'nn ekoute, me tou dimoun pe fat la, to devlop enn inner hatred pou sante la ki to pa ekoute. To dir, oh, sa sante la, mo pa mem ekoute, ouais, kas sa, yeah, whatever, yeah. Me apre enn mwa, si to pou ale, to pou ekout sante la, la, to pou vreman apresie sante la, to dir, eh, ouais, actually, it was a good song. Me to bizin atann, kouma dir, the noise kalme. Me parey pou mwa, kan fode Miss Mauritius so noise kalme, ki, kouma dir, lerla mo kav panse bien, kouma dir, mo gather mo bann thoughts, mo kone ki pou koze, parski si to pe enn zafer nice pou koze, non, to pa sipoze koze, to pe konpran. Me li, kouma dir, mo zis trouv bann, mo pa'nn vreman swiv okenn Miss Mauritius. Mo pa kav mem fer bann komanter ki mo pa kone, parski mo pa vreman swiv. Me li zis enn dislike ki mo ti ena, parski nou ti pe zis, nou bann zom, nou zis trouve zoli fam. To pe konpran? Zoli fam, pli zoli fam pou gagne, sa mem tou. Dan latet koumsa, nou pise ek zot talan, man. Enn zom pou dir twa kareman, nou pise ki bann fam kav fer. Kan to fer Miss Mauritius, nou pe get zis zoli la. Zom pe get zis zoli la. Yeah. Get boukou fwa to trouv bann komanter kot, kouma dir, bann dimoun zot lash out dan comment section kan bann dimoun inn crown. Ki, ek zot pa satisfe. Ouais, me lot fam la ti pli zoli, bla, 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 this is rigged. Me la, mo to vreman realize, be, ofe, mwa, mo panse se Miss Mauritius, se enn zafer ki zot mal fer mesaz pase. Me li vinn enn zafer mari negatif pou dimoun dan zot latet, sirtou bann zom. As insecure as some can be, and as judgmental as some can be. Aster, les mo spill the tea. Ouais, ouais, ouais. Ek pou li, sa bann dimoun ki pe get nou la, maybe zot persepsion enn pageant pou sanze. Ouais, ouais. Aster, mo ti, ale, mo koumans par mwa, mo zistwar, maybe li pou, li ena pli relatable si mo koz mwa, mo zistwar. Zame. Ale, to kav trouv bann ti video, sipa ki, sipa ki lor Instagram, whatever. Me zame, kan mo ti tipti, si ena ki, ek se bann dimoun ki konn mwa, kan mo ti lekol primer, segonder, and so on. Mo pa ti enn dimoun ki into fashion ou whatever, mwa, hein. That, I was a fucking tomboy. Mo pa ti konn abiye, mwa, okay? Like, at all. Mo pa ti ena okenn sense of style. Even liniversite, I feel like apre linn devlope. Me seki netman se plis sa. I feel like se enn zafer pozitif ki Miss Mauritius inn amene, se, like, permet mwa, kouma dir, mo kone ki mo bizin prezant mwa bien. Se enn zafer bien inportan pou mwa, pa akoz seki lezot trouve, hein. Mwa, mo santi mwa bien kan mo prezant mwa bien, and that's just it. Se zis mo relationship avek mwa, ok? Dikou, kan mo'nn partisipe, se te pa koz, mo trouv mwa santi mwa fashionable ou whatever. Mo kamarad, enn kamarad, enn garson actually, li apel Ratish, mo pa kone si li pe gete, whatever. Li'nn anvoy mwa enn application form, ek li'nn dir mwa, "Ashwina, partisipe." And that was just it. Samem tou. Ok. Lerla mo dir, "You know what? What if mo actually go for it?" Ek mo trouve ki mo challenge mwa. Anfet, by the way, depi mo ena 9 an, sak lane mo'nn partisip dan zafer. Sak lane, mo'nn fer enn zafer, kouma dir special. Ek sa lane la, mo dir, "Ok, maybe sa lane la, I should try this." Even enn zafer nasional, mo kone, kouma dir, like, mo kone mo pou get hate from people ki mo pa kone. Mo kone ki people pou ziz mwa. But then mo dir, "You know what? Enn challenge pou mwa, les mo fer li." And then I went for it. Mo'nn ranpli application form la, to ena pou to soumet to foto and so on. Process la li koumsa. And then, zot shortlist bann dimoun, zot send twa enn mail, zot invit twa pou enn audition. And then, mo rapel nou ti fer audition la, NSI Park Hotel, ek laba zot get de zafer. Zot get to fason koze. Ok? Donk, basically, zot fer kind of enn entrevue avek twa. E entrevue la, li very, vreman, zot cheke si to ena zafer dan to latet, ok? Zot demann twa bann zafer, ok, ki pe pase dan lemond, ki to kapav, ah, Tinder bel time, ki pe pase dan lemond, ki to kontan fer. Mo rapel, mo ti gagn enn kestion, vwala, dir mwa, alepok, kouma nou ti ankor gradie, dir mwa, "Ashwina, be, you've been studying law, me ena, ti fek ena, mo krwar, enn dimoun ti droge, ti pa ti touy so zanfan, zafer koumsa. Dir mwa, me si to ti the judge in this case, what would you have decided?" Bann kestion koumsa, hein, ek sur le coup, to bizin panse, ok, mo bizin panse, si mo ti enn ziz, ki mo ti pou dir? Sa, mo trouv li bien nice, parski vreman, li teste seki to ena, setadir, si to pa pe swiv ki pe pase dan lemond, there's no way ki to pou get through. Ek mo pa pou dir bann non, hein, me ti ena boukou bann tifi, like, bann bel models ki to kapav trouve bien famous lor IG and so on, ki ti la diran audition la, me zot pa'nn get through, hein. Me li koumsa. And then, obviously, ti ena parti fizik, kot, sa seki mo ti bien kontan isi, ah wi, kouma mo ti partisipe, nou pa ti ena pou nou defile an bikini and so on, ki, mo ti trouv sa bien nice. E kot bann la ti trouv twa an bikini, ti a huis clos. Ti ena zis trwa dimoun. E basically, to kind of, like, defile, zot, obviously, li koumsa, hein, li enn pageant. Zot pou gete kouma to look physically, eski to ena kit problem lapo, eski to ena kit groser somewhere, eski to ena tattoo? Parski, anfet, tattoo, se, li enn instant ground for disqualification. Si to ena tattoo, fini. Which kind of sucks, parski ki tattoo vinn fer ladan? Ki diferans enn tattoo fer? Me se koumsa, mo pa kapav dir. I don't get it either, me se koumsa. Dikou, ale, aster nou vinn lor la. Kan mo'nn partisipe, boukou dimoun pa ti kone, apar kan mo'nn, like, actually enn finalis, lerla, it became public, dimoun ti koumans support mwa, me avan sa, even my parents were not supportive, hein. Even my ex-boyfriend at the time, he was kind of like, "To pou al ridikiliz twa, dimoun pou koz sesi, dimoun pou koz sela," to konpran? Me malgre the adversity, I still went for it. E, pardon? Zafer sa. Wi, dimoun ki pou dir Ashwina. Sa ti Ashwina ti dan Rodrig la. Get Ashwina laba. Li pe marse dan so bikini. Dimoun ki pou dir. To konpran? Wi, li koumadir zot mari, zot met zot bann insecurities lor twa, parski zot ena nosion de twa e zot anpes twa grandi dan enn fason. Zot, ofet, mo pa kone pou twa, se pa kouma, me mo kontan kan dimoun sou-estim mwa. Mo gagn enn mari satisfaksion, mo koumadir, oh, to ti panse, mo kouma, wi. Now, wait and watch. Watch me, bitch. Yeah. Be, pou mwa, li ti koumsa, but then, anfet, boukou dimoun pa konpran enn pageant, kouma li fonksione. Anfet, li fonksionn lor pwin. It doesn't mean, bon, seki mo pe dir la, mo pa pe mean ki tou zafer ki pase dan pageantry, mo okay with it. Ena boukou zafer ki mo against. Me li koumsa, ek dimoun bizin konpran ki, to kone, li like any competition. Li koumadir football, li zis enn konpetision pou le fun. Me aster get kouma football, to ena kas ki rant ladan. To ena, lefet ki ena bann anze, li dimoun pou pli kritike, dimoun pou isi, dimoun pou laba. Ek enn zafer ankor ki mo'nn remarke, se ki bann dimoun, zot panse ki bann tifi ki partisip dan pageant, zot gran nwar. Ou zot pa bann tifi ki aprosab. Me aster, sa depan, hein. Ena bann tifi, mo kapav konpran kifer ena dimoun pans sa, parski ena bann tifi ki actually koumsa, ki mo kone. It's sad, me li koumsa. Me ena bann tifi ki very, very amazing, hein. Zis mo pa kone kan bann zournalis pe montre zot, zot fer zot pas pou bann tifi, pa kone kouma ki kalite. Me ena bann tifi amazing ki partisipe, maybe zot pa gagne, whatever, me mo donn boukou bann tifi inkrwayab, hein, to pa pou krwar. Me aster nou vinn inpe lor spilling the tea. Nou vinn inpe lor bann zafer ki mo pa kontan. Lefet ki zot met mari lanfaz lor laspe fizik. Ekout sa, hein. Bon, koz from my experience, mo bizin met enn disclaimer. Mo pa pe dir ki tou pageants koumsa. Me si to ena enn tipe plis gra dan bann plas, zot pou dir twa ki to bizin perdi li. Ek fer seki to anvi. Starve yourself. If needs be, starve yourself. Pa manze, me to bizin perdi li. Ou, mwa, mo ti gagn sa koze la. To kone, mo ena iperpigmantasion, me sa fer bien normal, dan Moris, soley, partou, so on, iperpigmantasion. Mo rapel, mo pa sit non. Enn dimoun ti dir mwa, be, ofet, lor mo zenou, li enn tipe pli fonse. Dimoun dir mwa, me to kapav met foundation lor to zenou. And I was like, bruh, are you serious la? Are you fucking serious? Seriously, hein? Yeah, foundation lor to zenou. Dude! Kan dimoun dir, like, mwa, being a confident woman, enn dimoun dir, eh, Ash, to kapav met foundation lor to zenou, parski swadizan, li enn konpetision ki va bien boost up to vinn confident, and then non, ofet, li fer lekontrer. Li depan, apre, li depan ki dimoun si to tape, Ouais, depan kouma to interpret mesaz, hein. Me selman, li koumsa, zot met boukou lanfaz lor sa laspe fizik la, parski premie zafer ki dimoun pou trouve, pou trouv twa dan, kan dimoun trouv twa dan zournal, li pa pe trouv mo personalite, li pa pe trouve, we, Ashwina kontan fer social work, Ashwina li bien kontan koze, li pa trouv sa, li. Ashwina, kapav, mo pa kone mwa, kapav mo'nn ri, se pa, mo'nn riye ena lipstik lor mo ledan. Lerla dimoun dir, eh, ena lipstik lor so ledan, li pa konn met lipstik. Zot pa pou focus lor seki ena andan, parski, ah, eh, Yukti, hi Yukti, by the way, Yukti, nou pe koz lor pageantry, Yukti ti partisipe dan mo lane. Ok, enchanté, Yukti. Donk, hi Yukti, enn koinsidans. Enchanté. Ba, ouais, du coup, li ena so pros, li ena so cons. Li, enn kote, kouma dir, li bien empower twa. Me selman enn zafer mo kapav dir twa, si to'nn parti dan pageant, to'nn put yourself out there, ek, san le vouloir, obviously, to pou gagn boukou zizman. To kone, dimoun pa kone sa. Me, meton mwa, mo'nn partisipe, mo trouve kan dimoun comment lor mwa. Mo trouve kan sarkazm met enn post lor mwa. Mo trouve kan entel inn fer, mo trouve, hein, ek the thing, the worst, se ki li res dan to latet. To kapav gagn 100 dimoun inn siport twa, twa. Ena enn dimoun inn dir, "Eh, get sa fam la, kouma li vilin." Even if to kone ki, to konn to worth, ou to konn whatever lor twa. Sa comment, "Get sa fam la, kouma li vilin," somehow li pou res la. Li pou tous twa, parski to enn imin, to ena feelings. Li kouma dir sa dot nwar dan whiteboard la. Exactement, li pou tous twa. Me dimoun pa konpran sa, zot. Dimoun defa zot net comment, e defa dimoun zot net comment pou zot, zot gagn ti latan, mo pa tro kone ki ni sa, zot gagn out of it, pou dir, "Wey, tel dimoun vilin, tel dimoun isi, tel dimoun laba." Me, in the end, maybe, kouma to pe dir mwa, se zot pe pran zot insecurities, zot pe, ba, met li out there, zot pe project li lor lot dimoun, and that's it. Me, alafin, nou tou nou imin, hein. Nou tou nou imin e nou pa parfe. Somehow, kouma dir, pageantry, li esey paint, unfortunately, yeah, Yukti pe dir twa, Yukti pe dir twa la. Mo pa konn Yukti, me wey, mo panse li pou zot tou, ninport ki negativite gets to you. Yeah. It does get to you, mem si to pa forseman pou montre li. Je crois ki, in the end, challenge la, li vinn lor la. Li dir, me to pou esey pa montre ki li dir. To pou ale with a smile on your face, kouma dir pena nanye. Me deryer sa, to kapav gagn boukou dimoun ki pe bully twa. To kone, kan mo'nn get bann comments ki, to be honest, mo pa'nn gagn vreman boukou hate kan mo'nn partisipe, me kan mo'nn get bann comments lor bann tifi, ek li so unfair, it's so bad, people are so mean. Mo trouv dimoun pe dir bann koze ki mari, sorry pou lemo, kaka lor dimoun, kan zot pa konn bann dimoun, zot pe nek asize devan zot tele, devan zot, like, portab, dan zot boxer, zot kapav pa'nn bengne, zot pe zize, man. Pe zize. To gagn ner, to gagn ner, me selman, li koumsa. Nou pe viv dan enn lemond koumsa, aster. Voilà, voilà. E dan sa lindistri ki to ete la, we, dan lindistri, pa to koz fashion, enn souvan dimoun, premie zafer zot pou trouve, se pa so personalite. Kan to get mwa, to pa trouv mo personalite, to trouv mwa, mo figir, ok, mo lizie, mo linet, mo seve. E dimoun, even san le vouloir, zot ziz twa dapre sa. And it sucks. Me, it actually does, me to pa kapav al sanz lepep so fason de voir les choses avek twa. Get mo pou dir twa enn zafer ki mo trouv sa mari, se enn bann rezon ki fer mo panse media, zot kontan, epi zot kontan enn ta zafer, get, fek la mo ti lir enn lartik, anfin, mo pa follow news, me zafer nek pop up lor mo Facebook, kan mo ti pe scroll, mindless scrolling. Ti ena enn zafer lor lockdown island. Ek enn mo, sa enn fam inn gagn, se pa tel tel kes, se pa kone ki, pa kone ki gogotri inn deroule dan lockdown island, me fam la inn port enn plint. Ok, apre li'nn leave. Apre de zour, mo'nn trouv lartik la lor Express, ek fam la ti pe koze dan video la. Seki fam la inn koze dan video la, pa'nn reflekt nanye seki mo'nn dir. Like, konpletman diferan. Lerla mo'nn realize ki nou zis focus lor toultan headline, nou lir enn zafer, nou panse samem inn arive. Drama la, we. We, me lerla to realize ki, we, mo'nn actually panse, we, bann la pe fann kaka dan lockdown island, me fam la pe dir ki, we, ena bann zafer ki kapav inn deroule ki pa ti korek, ek media inn met so zepis parski ena bann zafer ladan ki pa vre. Lerla to vreman realize, ofet, ninport kan enn zafer arive, zot bizin ekout zis dimoun ki afekte la. Ekout the source. Akoz sa, enn kote, mo pa follow news, mo pa follow okenn media. Ou enn zour si arive, bann la pe rod fer reportaz, ou mo pa pou anvi donn ninport ki zafer, parski si enn zour ou anvi konn lor mwa, man, ena mo podcast aster. To ena 10 epizod, to kapav ekoute, se bien. Yeah, that's true. Mo pa neseser fer interview, si enn zour podcast marse, mo pa neseser fer reportaz dan zournal. Mo pa rann kalite zournal, parski dimoun zot tro manipil tou zafer. Get Jeffrey Epstein, enn bann dimoun ki dimoun ti mari respekte, apre to al kone ki bann police case complaint inn sorti, kot li ti enn child raper. Lerla to realize ki komie media fer twa paret bon, lerla kan to mor, parfwa dimoun larg bann zafer lor twa ki to pa kone si pa vre ou fo, me dimoun la mor, man, to pa kone. Yeah. Ena soz osi koumsa, mo ti pe lir pou Christophe Colomb, mo pa kone si to lir lor li, me to al get listwar, si to al lir, to pou trouve ki actually li ti enn rapist, ou sa, to bizin al fer enn ti resers. Ah, mo kone ki to pe dir la. I was shocked kouma actually, mo trouv, anfet, kouma enn dimoun inn share sa lor Instagram or something, and then mo actually al fer enn resers desi, e mo trouve ki, it's, like, trouve kalite dimoun to venere, koumadir to look up to them, but then apre si to look behind, to trouve ki, okay, maybe the media pe fer zot paret kouma dan fason, but then they are not really like this, to konpran? Me sa pa kouma to pe dir. Yeah? Li parey kouma seki mo ti share, anfet, de trwa semenn de sela, bann Hitler ti dan Times Magazine Man of the Year. Avan ki li fer so bann kouyonad. Alor, to bizin vreman panse ki komie zafer media fer twa paret bon e komie pa bon. To pa pou kone vreman laverite, tan ki to pa dan lemond, tan ki to pa viv. Yeah. Tess, Tess inn dir, me ena fwa zot fer pa expre, zis pou gagn. This is so true, this is so true. Se zot fason, nou kontan, nou kontan drama. Ouais, ouais, exactement. Dimoun Morisien kontan gossip. Ouais. Li koumsa. Me se a nou de deside. Se enn swa, bien antandi. Si. Me bann zournalis, zot, finalman, to pa kapav blame personn, parski bann to fer to travay, to pe anvi, to bizin dimoun lir to zournal, to bizin dimoun lir to lartik, me to pou met sa ti zafer ki bizin la, pou dimoun lir li, pou to gagn to lodians, pou to gagn to traction, tou sa. Me it sucks, parski to kapav gat lavi enn dimoun koumsa, to konpran? Li kapav te fer mazinn sa akter ki fek mor, se pa Sushant. Ouais. Oh my gosh. La, mwa, kouma dir, ti ena, anfin, mwa ase gran fan de li, me ti ena enn fwa li ti rakonte ke kouma media dir ki ena problem, me pa ti ena problem. Zot zis fer sa parski dimoun kontan swiv zot, ek zot ena bann die hard fans. Se moman. Ek se osi enn problem ki mo'nn trouve dan zordi zour, kan to dir journalism, enn dimoun, kan to dir li enn zournalis, to gagn per pou koze. Tansion to dir tro boukou ek li ekrir enn zistwar, ek li forse ki li pou fer, ek li pou sanz to non, met enn non fiktif avek twa. Ek twa, to kone zistwar la lor twa, ou sa to rakont sa, me li pa vre, tu vois, me dimoun pa pou kone, me, ouais. Enn kote, se, enn kote mo konpran, enn kote mo pa konpran, enn kote, li, kouma dir, mwa, mo ethics vinn an ze kan mo pran enn desizion kouma mo pou ziz enn zournalis. Maybe enn zour, si zot konn kikenn ki zournalis, anvi vinn fer lor, vinn lor podcast, koz inpe lor sa, mo ti pou gladly kontan, kouma dir, parski in a way, mo panse dimoun ti bizin konn enn zournalis so point de vue, like, as honest as they can be, komie zafer zot kapav dir le piblik, komie. Parski mo konpran enn kote ki, ouais, zot bizin vann, zot bizin, kouma dir, met masala dan zistwar pou ki dimoun lir zot zafer, sinon zot pa pou gagn pou ekrir lartik sa. E koumsa to vinn bon, se ekrir lartik, ekrir bann blog. Me eski li ethical toultan? Ah, debatable. Reste à voir. Debatable, tu vois. Parski li pa forseman ki zournalis la move, li pa move dimoun, li sey gagn so lavi. Donk, li fer seki li bizin gagn so lavi. Like, tou dimoun pe trase dan enn fason, me ena dimoun fer li dan enn fason ethical, others not. Ah. Ebe, to pe dir mwa, mo bizin enn zafer. To'nn koz lor bann prejidis ki to'nn pase dan pageantry. Mo rakont, mo demann enn zafer, mo sir to bizin gagn koment lor to kouler. Lor kwa? Lor to kouler. Kouler lapo. Nou koz inpe lor sa, mo panse dimoun bizin kone sa, we have to talk about this, parski ena dimoun zot sorry, zot kouyon. Mo pa tro kone kouma ki lezot mo pou servi pou dekrir, me zot kouyon. Mo koz mo lexperyans, ok? To kone, kan to pe grandi, to kouler lapo, pou mwa, zame li'nn agas mwa. Li pa'nn fer problem pou mwa. Ek toultan mo bien kontan kouma mo ete. Mo dir, ok, mo enn metis. E li vre, actually, mo enn metis, parski mo paran zot, like, from two different races, de diferan relizion, and so on. Mwa, toultan mo bien kontan kouma mo ete. But then, ena enn dimoun, mo kone, mo kapav, like, ena dimoun pou santi zot kapav inpe vize dan enn fason, me li koumsa, because you need to be educated, ek zot bizin konpran kouma dimoun feel. Ena dimoun dir, ouais, be, pa tro res dan soley, to pou vinn nwar. Ou, bruh, sa la, kan tann dimoun dir sa, mo sofe la, mwa, like, ok, ok. Me kouma dir dimoun ena tandans paint enn dimoun ki, no pun intended, enn dimoun ki de tin fonse, kouma dir, li vilin. Mo pa kone dan ki liv inn ekrir sa. Like, I don't get it. Mwa osi, zame get it. Like, mo pa gagn konpran, Mouni. I don't get it. E le pir, se ki, anfet, pa kouma dir, twa, to create an insecurity pou to mem. Dimoun ki fer li. Dimoun dir, ouais, to tro isi, sa pa pou ale ar twa, to tro laba. Ek to koumsa, to pou res koumsa, e to pou viv ek. Yeah, like, anfet, ek sa, to tin, to pou viv ek sa, to pou mor ek sa mem, to bizin kontan twa kouma to ete. But then, li vinn unfair kan ena lezot dimoun ki somehow pou teach zot zanfan, ouais, to bizin sorti avek enn dimoun ki kler de tin. Ouais, bon, e mo pa pe bash okenn dimoun ki kler, whatever, hein. Non, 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 mo konpran twa konpletman, koze. Me se pa forseman bann dimoun ki kler de tin ou milat ou whatever, ki pou dir twa sa, bann dimoun ki, like, de tin fonse, whatever. Zot mem, zot, kouma dir, zot, sitan zot inn carry sa, zot project sa lor twa, and it sucks. Parski in the end, it doesn't matter. Li enn zafer, li kapav vinn lor zenn, ena boukou zafer, li lor to genes and so on, to paran, isi, nanana, whatever. Defwa, to kapav gagn de paran ki relativman kler, zot zanfan kapav de tin fonse, li koumsa, li vinn dan zenn, kapav to granparan, it doesn't matter, bruh. But some people don't get it. Zot fer sa vinn sa sitan grav, ek, yeah, it's an issue. Me pou mwa, at this point, mo pena okenn issue avek mo tin, mo bien asim mwa kouma mo ete. Mo sa kontan kouma mo ete. Ek mo'nn deza gagn dimoun ki'nn dir mwa, "E Ash, to kone, to fer mwa santi mwa," kouma dir, like, the brown representation, to fer mwa santi mwa bien confident and so on. Ek mo bien kontan fason ki to carry twa, whatever. Ek mo kontan kouma inspir enn dimoun, hein, dan sa sans la, parski, me, to kone, it doesn't matter. Mo pa kone kifer dimoun fer sa vinn such, like, a big of an issue, kan really it's not. Kifer to bizin ena bann lakrem ki fer twa vinn kler? Why? Li pa make sense. E sa bann lakrem la, obviously, it's not good for your skin, parski to pe bleach to lapo. Ek to ena sans, like, gagn cancer, ou ki maladi to kapav atrape. It doesn't make sense. Me, yeah. To pe dir, ha, get mo explik twa, hein, mo ne mari kler. Korek. Mo'nn grandi pe tann bann komanter a sak fwa kan mo'nn zwe foutbol, mo lapo bril vit. Akoz sa mo brin. Lozik, mo kontan zwe foutbol, mo pa aret zwe foutbol akoz mo bizin gagn fam. Me mo paran, anfin, mo paran bann bon dimoun, korek, mo mari kontan mo paran, me ena bann zafer ki zot inn fer ki mo pa tro dakor. E kan mo'nn grandi, mo mama toultan dir mwa, "Aret res dan soley, to pou vinn nwar. E kan to vinn nwar, to pou gagn zoli fam pou marye." Ek to kone, kan mo ti dan lekol, tank mo tantinn, mo ti ena enn tantinn ki ti pe travay dan lekol la, tank li pa'nn kit lekol, li pa'nn al shift, li pa'nn al dan enn lot lekol pou travay, mo pa ti gagn drwa zwe midi. Ever. Mazinn twa, mo'nn al lekol, fode mo'nn rant dan senkiem ki mo'nn zwe midi. Mo'nn gagn sorti, mo'nn profit soley ek mo bann kamarad. Pandan 5, 6 an mo lavi, mo'nn zis kas enn poz dan enn klas, mo'nn manz dipin, mo'nn get enn tablo ek mo pa'nn fout nanye. Ek mo pa'nn profit, mo pa'nn zwe ek personn, mo'nn zwe ek dimoun zis de anvi ek mo bann kamarad. Me kan mo ti dan klas, mo ti pe anvi zwe, me dimoun dir twa, we, be, dimoun pou dir twa kouma, be, to bizin pa fer sa parski to pou vinn nwar, to pa pou gagn zoli fam. Enn lot komanter mo pou dir, se ki dimoun pa kone, mo'nn gagn bann comment mari harsh. Harsh dan le fason, mo ena mo kouzin so fam, ena, si so zanfan pe get live la, mo bien kontan parski mo pis lor to lagel de tout fason. Si to pa pe, mwa, non, me li actually, so mama enn fwa la, mo dadi ti desede, be zot tou ti pe gather around, ti pe donn koudme, kwi, tousala. Li'nn dir mwa, "E, be, Desigan pa bizin gagn traka, li, bann vilin garson mem ki gagn bann pli zoli fam." Man, mo ti actually, wait, what? Me alepok la, kouma dir, mo dadi ti fek desede, ti ankor dan mo latet. Mo pa'nn reazir, lefe ki to pa'nn stand out pou to, li res dan to lavi. Man, enn fam dir mwa akoz mo nwar, mo gagn zoli fam, ek bann zom ki pli vilin gagn pli zoli fam. Wait, what? Seriously? Lerla mo ti kouma dir, mo santi mwa mari lot kalite, parski to trouv, mo trouv mo mama inn riye, mo trouv mo papa inn riye, bann inn pran li kouma enn joke, me pou mwa li pa ti enn joke. Yeah. Parski toultan mo pa, get mo mama mem inn dir mwa enn ta fwa, be, mo pa kontan kan to bronze, to vinn vilin, to isi, laba. Me, ofe, bann la mem zot inn grandi avek sa mantalite la, to pe konpran? Exactement. Ek mo pa kapav blam zot pou sa, parski mem kan to get enn ad, to pa trouve dimoun brin ki fer bann ads. To trouv dimoun ki kler, ek si dimoun la brin, zot pou make-up. Yeah. To pe konpran, mem bann zom. Aster nou pe viv dan enn lemond kot, kouma dir, nou actually pe trouv larealite, nou pe trouv both sides of the coin, kot nou pe trouv bann dimoun brin ki ena speech, aster zot kapav koze, bann dimoun kler si zot kapav fer, me bann dimoun zot kouma, get, kan to marye enn kikenn, si li, kouma dir, gran nasion, ti nasion. Ouais. To pe konpran, enn ta zafer, mo pou marye sa, mo pou marye lot, mo belfi bizin koumsa, mo bofrer bizin koumsa. Li koumadir nou ena zis enn lalis bann task ki dimoun bizin fulfill. Me an realite, to pe marye dimoun la akoz to kontan li, swa to pe kontan dimoun la akoz pou so personalite, twa, to pe kontan li akoz li kler. Yeah. Li vinn koumadir enn norm, sirtou dan lemond kot nou ete, li vinn koumadir enn norm akseptab. Ek se sa ki, koumadir, enn kote mo pa Me to kone, anfet, mo panse problem la, se parski bann dimoun zot normaliz sa. Kan to tann enn dimoun dir enn zafer koumsa, mo panse li, get kouma to pe dir mwa, to pa pou kapav blam to paran parski zot inn grandi koumsa, ek zot paran inn met sa dan zot latet, bann zenerasion avan inn met sa dan zot latet. Ok, I get it, fair enough, to pa pou blam personn. Aster twa, to kone twa, you know better. But still, to dir, ok, les mo trenn sa bad trait la, mo trenn li, les mo fer mo piti isi vinn koumsa. Mo trouv li extra unfair. Ek li pa aplik zis pou sa bann zafer teint ou whatever, complexion ou whatever. Li aplik pou tou leres zafer, hein. Si to trouv to paran fer enn zafer pa bon, twa to trouv li pa bon, li pa make sense ki to trenn li. Si to trouv to paran pa rasis, li pa make sense ki mwa mo pou rasis ek lezot dimoun. Si mo trouv mo paran fer diskriminasion, li pa make sense ki mwa mo fer diskriminasion. At least, like, aret li lamem. Aret li kot twa. Anfet, mwa, mo prinsip li koumsa, hein. Si mo pa mind, si mo bizin koup relasion, mo koup relasion. Me si li go against mo bann principles, be, mo prefer swazir mo bann prinsip ki mo kone li bon, e rationally speaking, of course, li bon. Mo prefer koupe si bizin. Me mo pa anvi trenn enn zafer ki mo kone li pa bon, li lor mo konsians, me mo fer mo zanfan osi pans koumsa. Doesn't make sense. Me petet, kan li koumans par nou, hein. Maybe nou la pou nou bring awareness on it, pou nou koz lor li, lor sa, ek nou aret fer normaliz bann zafer ki pa sipoze normal, to konpran? Ouais. E mo kone ena boukou dimoun petet pa pou kav relate avek seki nou pe dir. Me enn extra bon topic, parski dimoun pa tro koz lor la, ek, ayo, mo pa kone at what point complexion enn dimoun inn koumans matter. Even, ale, bliye complexion, at what point relizion enn dimoun matter? Sa ena dimoun, si enn dimoun anvi lager, join live la, nou kapav lager, sirtou lor sa bann zafer la. At what point eski, mo pa, anfet, in the end, kan to ena pou to assess enn dimoun, to bizin gete enn, eski dimoun la fit to kategori de bon dimoun? Mwa, mo get li koumsa. Kouma mo koz enn bon dimoun, mo koz enn dimoun ki kind-hearted, ki open-minded, ki li pa pou, obviously, ziz enn zafer ki bien imin, me ki li pou esey, kouma dir, mindful, li esey konpran, li understand and so on. Me de nos jours, it's hard to find people who are like this, hein. Ouais, to gagn boukou bann dimoun ki trenn bann zafer, kouma dir, depi zot paran, zot esey met li lor twa, zot dir twa, ouais, be, enn lexanp, hein, mo paran pa pou kontan mo marye ar twa parski enn lot relizion, me to pou bizin konverti. Zot pa kouma dir, it doesn't matter, fuck, for fuck's sake, like, I'm happy. Mo trouv enn dimoun ki kontan mwa, be, this is all what matters. Me, unfortunately, se pa zis sa ki matter. E mo pena okenn dislike ouswa kit negative comment pou fer ek bann dimoun la, parski zot zis pa'nn kas enn poz ek met zot mem dan lot dimoun la so soulie. To pe konpran? Ek mo panse bann dimoun, zot ena social media zordi, zot ena internet, zot kav rod informasion boukou pli vit ki mo bann paran kav rod informasion. Yeah, bien. Me zot pou pas zot letan distracted. To prefer get mem zafer. Get kouma mo kav mete lexanp, kan enn nwar fer li, zot fer pib la vinn rasis. Li ase normal. Genre, get komie advertisement to kone ki ena bann dimoun nwar. Ofet, ek zot pou swazir zot advertisement mari specifically. Tu vois, mem get bann fam seve boukle, man. Kan mwa, mo eta fran, mwa, de preferans, mo pa fat bann fam ki ena seve boukle. Me pa ve dir mo pa kontan zot, pa ve dir zot bann move dimoun, se zis, mwa, mo preferans sa, to pe konpran, me dimoun, a se zour di zour, zot ena, kouma dir, enn zour, bon, mo dir ta, zot panse zot ena pouvwar pou pas bann komanter parski zot panse zot opinion matter as much pou twa. Get, mwa lontan mo ti ena sa bann, get man, to ena seve ala garson. Komie garson pou dir ta, mwa, be to ena, mo pa fat sa kalite lakoup la. To konpran? Me ena bann zom ki pa pou sorti ar twa akoz to ena sa kalite lakoup la. Me ena bann garson ki pou kouma dir, we, so seve ala garson, me mo kontan li akoz so personalite. To konpran? Ena sa bann garson la, me toultan ena, kouma dir, boukou plis negativite ki pozitivite, parski zot zis, ofet li koumsa, se zis zot trouv dimoun diferan ek dimoun pa parey kouma zot, zot panse dimoun ki diferan la pa bon. Exactement. Ek zot get komie fim lor sa, zot get X-Men, to get, mo pa kone mwa, to get Stranger Things, to get whatever dimoun gete, mo pa get boukou la koz anver legzanp. Wakanda forever, monsieur. Yes, Vertige, Wakanda! Me we, li koumsa, dimoun, zot panse, kouma dir, kan zot pas enn komanter, to pou sanze. Get mo ena boukou kamarad. Ti ena enn fwa la, mo pou dir sa kare kare, mo pa anvi target mo bann kamarad, mo bann kamarad ki mo kone, ki mo kone zot pou vey zafer. Me enn fwa, mo ti share enn kamarad so post, mo kamarad Rachel so, li ti sante. Mo share so post lor mo Instagram. Man, mo kamarad, enn kamarad inn dir mwa, ebe, oh, Nashon lerla. Man, mo ti kouma dir, wait, what? Dimoun panse kan to pe share kikenn so zafer lor to story, vedir to pe anvi bour li. Mo pa anvi, man. Mo feel, I feel kind today. Ek enn dimoun pe fer zefor, mo kone ki zefor zot pe fer pou fer enn zafer, why not promote it, to pe konpran? Get zordi, mo get enn zafer fran. Ena enn garson ki abitie follow mwa, apre li unfollow mwa, li refollow mwa, li unfollow. Mo panse pou li enn follower. Zordi, mo'nn kas enn poz, mo'nn avoy enn mesaz. Mo'nn dir li, get sa. Si to anvi mo promote kiksoz, dir mwa. To anvi mo follow twa back, dir mwa. Met enn dialog, to pe konpran, parski mwa pa kone kot sa zafer la pe ale. Ek mo pa pe rod, mo'nn dir li kare kare, mo kone to enn bon garson. Me la metod to pe rod follower, li annoying ek li pa serye. To pe konpran? Me al nek medit lor sa. To pa pou gagn follower, like, si to pe rod zis enn follower virtuel, then maybe, but enn follower, li, to pa gagn, enn bizin dimoun apresie twa, to konpran? Li pli bon kan li arive organikman. Yeah. Me we, it's not like nou pe sey sell something or whatever, me we, se enn bann zafer ki mo panse dimoun bizin realize, se pa lakoz dimoun la diferan, to bizin kontan li, ek pa lakoz dimoun la so laparans diferan, to bizin ziz so personalite, parski mwa mem, se dernie tan, mo'nn realize ki trwa kar bann dimoun mo'nn kone ki bann mari bon dimoun, zot dan bann lezot relizion, ek zot diferan depi mwa fizikman, pa bann dimoun ki normalman mo acquainted to. To pe konpran? Ek lefe ki kan to konn bann lezot dimoun, zot perspektiv, kan zot dan bann diferan relizion, kouma zot, zot trouv lavi, kouma zot, zot grandi, lerla to realize, ofet, nou ena enn move nosion, parski zis nou bann paran inn rakont nou bann zistwar lor bann dimoun, ek nou panse se enn. Nou fini devlop nou bann prop impressions on people. Me kan to vreman asize, koze ek enn dimoun la, to vreman konn dimoun la, to dir kouma, actually, they are not bad people. Mo pa krwar ki ena move dimoun dan later. Mo zis panse ki ena bann dimoun zot zis ne pou fer ditor, ena bann dimoun zot ne pou, kouma dir, make a change dan lemond, ek ena bann dimoun zot zis la pou viv, zot pa anvi panse, zot pa anvi itiliz zot lespri. We, zot nek la. Zot nek la, to pe konpran. Mwa, mo kouma dir, mo nek la. To konpran, mo nek la, mo nek viv mo prezan. Mo pena pou kas latet avek seki pase dan mo pase, mo'nn aprann boukou. Mo pa pou bizin anxious akoz mo future, parski mo pa kone si demin mo pe leve. Yeah, true. Li kouma dir, mo viv mo prezan, ki mo pe kapav fer pli bien la. Nou pe kas enn poz, mwa avek twa, zame nou zwenn, nou pe kas enn poz, nou pe met enn dialog lor bann topik ki dimoun ki bizin koze, me pa koze. Mwa, mo prefer fer sa ki al fer enn TikTok, malgre mo kontan fer TikTok. To konpran? Li kouma dir, mo prefer fer enn zafer pou mwa, ki dimoun pa Bann live and let live, yes, but mo check enn pe bann comment. Personalite ki primordial, for sure. Definitivman. Me mo panse li enn bann live ki mari insightful, ek mo panse, ofet, kouma, mo anvi, kouma dir, zis sa podcast nou fer la, si li nek afekte enn dimoun, ou li ed enn dimoun dan enn bon fason, it's like we've won. Yes, nou kone nou fer enn bon travay. Sa le but. Yeah, enn dimoun inn dir, we, bannla ena rezon, mo bizin sanz enn zafer dan mo lavi, mo bizin pans dan enn lot fason, sanz mo mindset, to fini kone, ki sa seve la ki nou... E non, me that's good. Inn ariv enn pwin ki si mo kontan mo seve kourt, mo pena kouraz pou les li repouse. Me aster to seve, se bien, li ase long, mo paran pa kontan selman akoz li pa up to the norms, kouma dir, kouma, enn garson pa gagn drwa ena zanon, pa gagn drwa ena long seve, ekout mwa. Yeah, pa gagn drwa. We, pa gagn drwa. Nou explique dimoun san kone ki se dimoun. Wow! Seye, non? Oh my gosh, Tess! Oh my gosh, this is so good! To get Sezar san konn so zistwar. That's so good! Tessa ena ti fer slam ta. Mo pe dir, Tessa vinn lor live enn zour, li pe dir, mo pa kone ki pou koze. Me koz bann zafer kouma, Tessa. We ta, e, mari zoli sa. E de, mo bien kontan bann artis, mwa, bann dimoun ki exprim zot mem avek nivo, avek lam. E, by the way, mo pe atann to video. Ki video? Singer. Non, pa singer. Non, singer mem, non, singer. Yeah, yeah, yeah. Non, mo expose twa, spill the tea. We, to expose mwa la, mo kouma dir. Mo pou fer li, me mo pa anvi, kouma dir, met fer li vinn, kouma dir, enn stres pou mwa. Mo anvi enjoy li, e mo anvi pran mo letan. Li pou arive, li pou arive. Definitivman, li pou arive, me pa de sitou. Pa de sitou de mo kote. Me sa lane la, for sure. Sa lane la, for sure, me pa de sitou. Ey, to trouv Vashish, Vashish, mo kouma, mo bray ki pe komant. Li enn gran santer, to kapav pran tipe leson ar li, si to bizin. Mama, Vashish. Mari santer. Hit me in the DMs. Mo kontak mwa, to krwar. Vashish, nek slide dan mo DM enn kou. Yeah, Vashish. Me we. Li fer travay. Li so seve long, by the way, zot mari bon kamarad, so seve bien. Perfect. Ena enn thing ha, bann dimoun ki ena long seve, zot sante, ti pa ki zwe lamizik. Now that I think about it, boukou bann santer mal ki mo kone, ki to kone, zot seve ase long. Ouswa zot ena zoli seve. Ofet, we, mo panse bann trwa kar santer, zot ena zoli seve. Wi, Vashish li, Vashish, sorry, mo pe koz to koze dan mo live, me to pe komant, donk. So, li zis ena pou lav so seve, li. So seve soup. Mo dir sa, inkrwayab. Like, no, after to bizin met conditioner, to dres li par si, dres li par la. Li leve gramatin. Perfect. La, li kontan, me flat li dan live, ta, li kontan, la. At least, mo kone mo fer enn dimoun kontan, non? We, normal, normal. Me bon, ey, Ashwina. Yes. To ena enn dernie zafer pou dir avan nou fini sa live la? Mo ena enn dernie zafer pou mo dir. Ale, dir. Mersi boukou, Mouni. Ey, ta. To'nn akeyir mwa. To'nn akeyir mwa dan to live. Ek mo bien kontan parski se mo premie live ek it's such a nice feeling. To gagn, mo pa vreman gagn trouve ki bann dimoun pe gete. Me bann dimoun ki still pe get nou, thank you so much. Ek bann dimoun ki'nn get previous live, thank you so much. Zot inn ena boukou pasians, ek mo espere ki zot inn aprann boukou zafer. But yeah, thank you, ek, mersi de mem. San twa, pa ti pou kapav fer podcast zordi, to pe konpran, ek enn win-win. Li pa zis mwa. Win-win, exactement. Exactement. And it's so nice parski mo konn boukou zafer, kouma dir, depi perspektiv enn garson. Ek, yeah, finalman, live and let live. Esey do your best, kouma dir, to fer le bien, esey evit le mal. And that's just it, hein. We. To viv, to fer to lavi. Mwa, mo pena nanye pou dir parski Ashwina inn conclude tou. Alor, mersi zot tou, mersi zot tou, zot fer mwa soke, ena 14 dimoun ki rete, mo vreman, vreman, vreman grateful, zot ena 14 pe kas. Me bon, mersi Ashwina. Ale, ciao. Mersi boukou. Bye.